Окончательно. Ши чу хьабало мегаш ду, правда? Ши чу бахке хьабахла Манхур. Ма вай алия, ши чу ма алия. Последовательно хьавошу. Одно и то же, Ислам, Манхур. Одно и то же. ХӀинца оцу хьадис тӀе дӀаволуш ву, хьо оцу хӀуманна тӀе дӀаволуш ву, хьо дин чу дӀаволуш ву, хьо со дин чу дӀаваьккхарчу ву а дина. Я понимаю. Ву, ву, ву. А кӀорггез дин чу вогӀучул а догӀа. 30 шо хьалха, 20 шо хьалха, да, 15 шо хьалха, и тайпа хабарш дуьйцур дацара. Ахьа признаться дина. ХӀинца ахь дуьйцур ду уьш, дуьйцур ду боху, хӀинца дийца мегар ду боху. Так, что получается? Вай доьлхуш ду, тӀедоьлхуш ду. Так, хӀинца вай окончательно Нохчийчохь дин чӀагӀдала ду, Нохчийчохь дин чӀагӀдала. Окончательно дин чӀагӀдала. Да, да, да. Вай за боьхам ду бохуш ду. Ши чу вай бахк бе бохуш, сага вац. Бал бе, бахк бе бохуш. Фитна ду а дашна га, ши чалла, Нохчийчохь. Уьш бал бе бохуш, тӀе балин бац уьш хьалха. Уьш сабар де, сабар де. Вайсит. Сабар де, вистхуьлу тан, вайсит. Ох, чу паргӀат вистхила мегаш ма ду вроде бы. Юкъе ца лелаш вистхилийтийша каждый иногда. А, субхана. Вайсит, да, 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 ма я, худи. Уьш тӀетеӀош дац иза. Цхьа хьалха хьуна иза хийра йо, и шича дуй, а вича иза да хьуна цхьа хийра йо. Цунна мара ма эккхала, хӀара ма дийла, уж ма дийла, хӀу яр са цхьана чохь ма висла бохуш. Хьуна хийра йо, тӀаккха иза автоматом, короче, ахьа дозволять йо иза. ТӀаккха иштта хийцалуш ду, это окна Овертона олуш процесс ю. Иштта дӀадолуш ма ду, и наха иштта тӀелаьцна ду. Вай просто хӀун ду, вай уггар хӀу къаьмнаш юкъахь, уггар тӀехь бусулба дине даьхкина ши къам ду, нохчий, гӀалгӀай. ТӀаккха цундела вай хӀинца полностью иза дин чу довлаза ду вай ма-дарра дийцича. Иншаллах, дойр ду, хьан бераш дуй, хьан бераш ца да, хьан берийн бераш шайн ши чой балор бу Дала мукъалахь. Буссу ма дӀаницкъ ду вай, шек ма вала. Дера бахкор бац Дала мукъалахь. Са бераш, са берийн бераш. Хьажа. Хьажа, хӀинца ца бахкина бу, хӀинца бахкор бац. Ма дийцина, шу, хьажа, цхьа хӀума ладогӀа, хьажа, дӀа хӀума ладогӀа, со вистхир меги? Вистхир, вистхир. Европе дӀа а вахана Ӏаш ву шу шайн вега. Цигахь шайн доьзал вац, шайн доьзал да вац шу цхьа. Шайн луушверг дӀа а вуьгу цигахь, шайн луушверг хьа а вала, шайн луушверг цхьа а Ӏарбочуьнга маре йоьду. Ла, соьга ладогӀа, Ӏарбочуьнга маре йоьду, кхечуьнга маре йоьду, кӀант дӀавоьду, кхин хуьлу, ваша хуьлу, ас ша вега ву ца бахьана иштта. Цхьа случайш ю-кх цу юкъахь, юй? Ну, кхузахь дан ма дац и хӀумаш, кхузахь ма леладе боху и хӀума, ма де боху, вай Ӏадатехь догӀуш дац и, вай фитна ду цунах, зулам хир ду цунах, динехь зулам хир ду цунах. Вай и закон ду, иштта Ӏадатехь догӀуш дац и, цхьаммо деш дац и, вай дика дац и, вай. Европа, вай кхоьллина яц, Европа шайн дайш болчу пачхьалкх ю, Европехь болу нах, уьш шайн цхьа саданийн. Ну, шу шайн доьзалан дайш ма бац цигахь, аман ху, шу шайн доьзалан дайш ма бац цигахь. Хьан гергара нах бу Европехь Ӏаш, вай чохь гергара нах Европехь болуш цхьа вац уьш, сабар деш, ладогӀаш ду беш. ХӀинца хьажал, хьо хьайн шичан марлийла нахар ву хьо, хьайн нус. ХӀинца мер кхета со сайн шичан, сайн нусин мер кхета со хӀинца. Хьажал, вот, хьо хӀунда кхета, хьо и ца кхетахь, короче, хьан гучувер ву хьо, да, хьан и радикалист. Вер вац, вер вац, уьш. А царна хаьа со против этого вуй хаьа царна, массарна а хаьа царна со, что против этого. Сайн тӀех юххера хета, сайн тӀех юххера гергара хета сайн дела, со мер кхета царна. Заложено ду-кх вай, нохчашна, но заложено ду-кх хӀума, лаьца ла, заложено ду хӀума, дӀадолуш ду. Дукха Ну, цхьа хӀума ду, и шариате даьлла, и меги, ца меги, оцу хӀуманна тӀедаьлла, вуьйарса. И мегаш дуй, мегаш дуй, эр ду аса. Мегаш дац, мегаш дац, эр ду аса. Ну, вай нохчашна юкъахь лелаш хӀума ду и, хӀинца со цхьаъ дуьхьал валахь, иза, со цхьанна а гергарло хедар хир ду-кх сан. Гергарло хеда ца дан лелош ду-кх аса. Хьажал, всё-таки дуй, хьо нохчалло сецош ву, хьо хьай, Со гергарло сецош ву, гергарло дуй, гергарло сецош ву. Нохчашна юкъахь долу гергарло ма дай иза, хьо сецош ву дуй. Динехь ма баьхьа гергарло ларде, динехь ма баьхьа гергарло ларде, чӀогӀа ларде ма баьхьа гергарло хедар. Гергарло хьалха даккхий, хьарам хӀуманаш леладе боху динехь цхьа. Дела, сан гергарло, хададина гергарло, мостагӀа беш чула аса дийрам ду. Гергарло хьалха Дала къинан гечдеш верг АллахӀ ву, АллахӀ гечдар доьхур ду, ну, цаьрца долу гергарло хада ца дан, аса дийр ду. Всё. Маршалла. Ну, АллахӀ гечдар доьхур ду, АллахӀ гечдеш верг ву, АллахӀ, иншаллахӀ, геч а дийр ду. Ша гечдеш верг ву, хьан мел дукха къинош дала. Со дин девзаш вац, со Ӏелам стаг а вац, Бурак, со Ӏелам стаг а вац. Ас сехьа аьлла оху чохь, со хӀун ваьлла ву, со чохь хӀун деш ву, сехьа ас аьлла ма. Динах лаьцна дац сан хаттар. Вайн тӀом болчу хенахь йолу хан дагайогӀуш хир ву, воккха саг ву. Цхьа дагадогӀу хьуна, и ваххабисташара цхьа нах лечкъош, цхьа директор школы верг лечкъош, цаьргара ахчанаш доьхуш, юьрта а ваханарг лечкъош, цхьа и хӀума лелош хан дагайогӀу хьуна? Цхьа дуьйцуш хезна хӀума ду и цхьа вадиний, важа вадиний, дина хӀумаш дац суна просто. Со цу юкъахь лелла вац. Цомшан отношение муха ю? Муха? Цоман отношение муха ю, и нах лечкъош, цаьргара ахчанаш дохуш? Дика яц, лартӀе хӀума дац, саг муха лачкъор ву, ша санна волу саг муха лачкъор ву? Нормально хӀума дац. Цхьа къоман тӀе цхьа хало еанчу хенахь лелош бара уьш, и хӀума дагадогӀу хьуна? Цхьа хир, суна лелош гина дац бац, хазар доцу со, цига юкъахь лелла вац со. Ну, да, ну, хууш хӀума ду, хьуна хезна хӀума ду иза. И мича тӀе тевжина лелош дара, хьан хӀума цара? Абсолютно понятие яц цу хӀуманца. Интерес ю хьуна? Делла да, яц, дӀадаьлла хӀумаш ду уьш. Интерес йолчарна да, цхьа айп хьадуьйшур дара аса, мича тӀе тевжина лечкъийна нах. Гуьйна ас цундела ма боху, со Ӏелам стаг вац ахьа. Чохь ладугӀуш берш бац, может, интерес йолуш цхьа хир ву. Сура 8, аят 70. О пророк, скажи пленникам, которые находятся в ваших руках: если Аллаху известно, что в ваших сердцах есть добро, то Он дарует вам нечто лучшее, чем отобранное у вас, и простит вас. Воистину, Аллах прощающий, милосердный. Оцу аятах лаьцна толкование ю, тафсир деш, и Ас-Саъди ву. Цо хьадуьйцуш, цо боху, и мичахь доьссина, объяснить деш ву иза. Этот аят ниспослан о некоторых из тех, кто попал в плен в сражении при Бадре. Одним из пленников оказался Аль-Аббас, дядя посланника Аллаха, да благословит Аллах и приветствует, со стороны отца, то есть деваш вуй цуьнан, и в плен хьалаьцна цара. Когда мусульмане потребовали от него выкуп, он заявил, что ещё раньше обратился в ислам, то есть бусулба стаг хилла иза. Цара плен лаьцнарг вац иза, ваххабисташ нохчий муха бара бусулба бу бохуш болу плен лоьцуш. Иштта плен хьалаьцна хилла иза. Однако мусульмане настояли на том, чтобы за него был выплачен выкуп. И тогда Всевышний Аллах ниспослал это откровение и утешил всех, кто обратился в ислам, но был вынужден сражаться на стороне язычников. Сколько бы они ни заплатили за своё освобождение, Аллах обещал одарить их гораздо большим, если в их сердцах действительно есть добро. То есть хьо бусулба волуш, хьо бусулба нах плен хьалаьций, хьо дӀахоьцург ахь царна ахча лахь, Аллахо ша хьуна кхин йоккха награда йийр ю боху. А наряду с этим Аллах обещал простить им грехи и ввести их в райские сады. Впоследствии Аллах исполнил обещание, данное Аль-Аббасу и некоторым другим курайшитам. Он гергара нах, пайхамаран гергара нах бу уьш. Однажды, когда пророку Мухаммеду, да благословит Аллах и приветствует, принесли много пожертвований, к нему пришёл Аль-Аббас. Шорта пожертвованиш йина Аллаху, мацалла гайта уггар бехкина лелаш волу саг вуй цуьнан. ТӀаккха тӀе цуьнан деваша тӀевеана цуьнан. Потом он велел ему взять себе столько, сколько тот сможет унести. И тогда этот Аль-Аббас, его дядя, взял столько пожертвований, что едва смог донести их домой. Эцу тӀе тевжина, нохчий лечкъош, нохчаша ахчанаш дохуш, и ур кегийна оцу хенахь. Муха хета хьуна? Понимание нийса ца хуьлуш хул аса, ну. Нийса кхета, понимание нийса ца хилла ца хилча, шен деваша плен хьалаьцна ахчанаш дохуш. Цу тӀе тевжина ба. Им ше пайхамар хилла, цунна ша вуьйла дан хууш хилла, ша дан дезаш дерг хууш хилла. АллахӀ хьан хилла ду и шадерг. Цу шича хир лаьа, цу милла хир лаьа. Хьо бусулба а волуш, хьан деваша бусулба ву, со пайхамар ма вац. Со пайхамар ма вац. Бусулба вуй хьо? Ву дера, иншаллах. Цо динарг хьуна пример яц аьлчи? Ас боху, со пайхамар ма вац, сан решение. Пайхамар вац, цо динарг пример ю хьуна, уггар хаза гӀиллакх долуш стаг хилла. Суна любой цо дина долу хӀума ю пример. Любой. ТӀаккха цо шен деваша плен хьа а лаьцна, цуьнгара ахча даьккхина. Ахь дийр дарий, йомай, бусулба деваша плен хьа а лаьцна, цуьнгара ахчанаш дохуш? Со тӀом беш хир лаьа, цхьа хӀума хир лаьа, хуур дара, данный момент, вала долу жоп дац. Ну, Нохчийчохь дӀабоьдуш тӀом бара оцу чохь. Нохчийчохь дӀабоьдуш. Нохчий юкъахь боьдуш бацара и тӀом, нохчий юкъахь боьдуш бацара и тӀом. Ва муха бацара, ваххабисташ против суфисташ. Шайн спецслужб шаьш тӀетаьӀна шайн болх беш, вуьш бара шайн тӀетаьӀна. Чохь мел йолу спецслужб доккху ма дара, вовша. Нохчий барх шайн ахча дохуш тӀетаьӀна. Ва бара, хьа аят баха ма бахи, хьан. Цундела хьаькхина, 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 короче, шайн спецслужба яра яьккхина вокху чуьра. Всё, дӀадийри. Ма дийр дацара, йон дацара, деваша лачкъийна цуьнгара ахчанаш дохуш. Да, хаза вир вара со деваша лачкъийна ахчанаш дохуш. Хаза гӀиллакх ду, дуй, пайхамаре? Пайхамар, и пайхамар ву. Цо шайн предназначение ю цо ешаг. Шайн АллахӀа аьлларг дӀадеш ву. ХӀара сийна цӀе богуш бала ас тел бац ву гохар дац, витиш. Вот витиш, ма дитиш соьга ас. Мичо, ламанхо, мичо, и цӀе латийна, дӀа ара ма вери юха чуьра. Со таппал Ӏаш ма вара чохь вист. Бе, цига аьлла тан цхьа хӀума, со ламаз деш ву, со бусулба ву аьлла, сайн ойла йолуш ву, со мосо чохь хьалакхиъна ву, марха кхобуш ву, закат сайн далуш ду, закат луш ву, сагӀа луш ву, тахана бусулба ву со, АллахӀ Дела тешаш ву со, ну, со чу а вогӀу со, кхо чохь дуьйцуш долу, кхо дуьйцуш долу аяташ, разъясненеш, и хӀумаш суна хеза дац цӀахь объяснять деш. Иштта цхьа олий суна Ӏилми, суна цхьа чӀогӀа иштта цхьа массо а хьалха цхьа кхечӀагӀа хеза иза. ТӀаккха, хьажа вирде хилар. И баха аса, хьажа вирде хилар тера. ТӀаккха суна кхечӀагӀа хеза и хӀумаш дац дуна. Суна ца тайнарг хӀун дуй тахана? Со суфист валахь, со кхинаг валахь, со я хьо, я кхинаг. Со кхоьллина волчу Дала, цо судить вийр ву со. Цо эр ду со валахь бусалба, со вацахь бусалба. Цунна хуур ду и шадерг дика. Совершенно верно, совершенно верно. И тахана, и Къуръан, и суннаташ, и тахана вайна хьадуьйцуш, вай чу деанаш, и лелаш долу и хӀума дуй, оцу хӀумано олуш долу хӀуманах вай тахана ца леладеш дуккха хӀума ду вай цӀахь. Вай гӀиллакхашкахь догӀуш дац аьлла. Иштта суна а дийцина, иштта вайгахь догӀуш дац хӀара аьлла. Иштта хӀума олуш а хеза суна. Ну, хӀинца и догӀуш доцуш, да, вайгахь догӀуш дац аьлла, вай и дуьтуш хилча, динехь хуьлу вай аьлла гӀерташ хоьттур ду со дона. Хьажа, хьо суфист ву, мила ву, судить ву, цхьа а вац, укх чохь, я укх чохь вац, ну, укх чохь ца бац, вообще бац, вообще бац. Хьо суфист ву. Хьо фарз кхочушдеш вуй хьо, хьо бусалба стаг ву. ТӀетиймур ду хьуна, тӀетиймур ду хьуна со, тӀетиймур ду хьуна, тӀетиймур ду хьуна со. Ӏелим нах буй, цаьрга дӀахецчи, миччара болу Ӏелим нахе дӀахецчи, хьо Ӏаш волу меттиг юй, цигахь лелош долуш долу хӀума лело уже хьарам лоруш ду. Например, шу хьо волчохь пес, Буле, тӀаккха бусулба динехь вуй иза тӀаккха, ала тӀаккха, каждый къоман шайн цамгарш дӀакхуьссуш. Хьан пхиъ фарз ма ду, хьан бусулба динехь, и ду ас хьоьга дуьйцу. Цхьа а ма кхуссур дац, дӀа ша ма-дарра тӀелаца деза, ша дег лацахь. Хьан пхиъ фарз кхочушдича хьо бусулба ву. Хьажа, хьо Ӏаш волу меттигехь, со вистхилийта, хӀу аси. А ваьлла, да, собар де, собар де. Хьо муха ву бусулба динца, ши чалош ву, нус хьарам еш ву, вакъ ца веккхича, нус чу ваха йиш йолуш вац хьо боху. Собар де, собар де, хӀу йицийца. Дош далийта аса. Хьо, хӀинца, например, цхьа а пес юхуш стаг вац, хьо пес а юьхьан, юкъа вала бакъо йолуш вац динехь. Хьуна хьарам ю-кх и пес. Если шайга пес тиллина вуй, хьо лелачигахь, и пес йоцуш, хьо араваьлла, хьо заметно ву, хьуна и пес ца лело хьарам ду уже. И хӀумаш, хьо Ӏаш волу меттехь лело мегаш доцуш долу хӀума дуй? Собаре, бусурдин, со вистхилийта, собар де, вара. Хосит, собар де. Яра, хьо Ӏаш волу меттиг юй, цигахь долу закон шариӀатан дуьхьал догӀуш даций, и хьайн Ӏадат лело дезаш ву хьо, шариӀатан дуьхьал догӀуш дац, динан дуьхьал догӀуш дац. Хьоьга и шича, ахь шича ца яьлча, хьажа, ахь шича ца яьлча, хьо дин чуьра дӀаволуш ма вац, ваций? Ахь ца яьлча, ахь ваьлла ву хьо, ма яьлли, мер вац. ТӀебогӀучарна и хӀума агитаци еш хилахь, цунах кхерар ду ас дуьйцург. ТӀаьхьенна. Сом уже хитта. ТӀаьхьенна гӀиллакх Ӏамо дезаш ду, тӀаьхьенна шадерг Ӏамо дезаш ду, тӀаьхьенна и хӀума лело мегаш дац шуна ала дезаш ду. Вайга хьан муха баьхна, иштта дӀавала дезаш ду тӀаьхьенна. Собар де, собар де, дин бех ма де, дин бех дойтур дац. Ша ала хӀума дала, хӀума эр долуш, да, барёрш бадиш. Ну, ала хӀума дац ахана. Жоп далийтан, Ӏилма дац цуьнан. Баьхка била, Ӏилма ца хилча, лохь, лохь. Примеру, хьалаьцчи, хьо диъ фарз хьайна тӀедиллина долу хьо кхочушдеш ву. Пхиъ ду са, пхиъ ду, пхиъ ду фарз. Пхиъ тӀедиллина долу кхочушдеш ву. Дай хьо ца бахьанас. Са боху цо. И пхиъ хьо къобалдеш ву, но ахь хьайн шича яц, и хьайна яло хьарам йо, я хьанал йо? Ас дукха хӀума хьарам до. Со хьарам аьлча, дукха хӀума тӀе ца лоцу ас до. И шича ялар хьарам долуш хетий хьуна? Хьайна хьарам яц? Хьажа, ас кего вон, ла ма дугӀа. Ас муха хьарам дац? Со дайша ца ялийна иза. Хьарам ду аьлла ца хета цунна. Вот именно, да, да, вот именно, это ла ма дугӀа. Хьайна хьарам йо, я, Ас сайн магам ца йо иза. Ну, хьарам хьайна ца магайо, хьайна. Ца магайо. Ца магайо цо, ца магайо, всё, запретить йо, хьайна. Запретить йо дера, де. Да, и запретить боху, запрет хьарам боху ма дай иза, хьанал хьарам. Можно, нельзя. Кхетий? Так, Аллах вац цуьнан дукха ца везаш волу саг бусулба хила йиш юй? И вот хеттарш ду-кх со деш дерг ду, хӀинца со мичахь нисбан шу теша аьлла. Сан простой хаттар ду-кх и, Аллахо шен дукха ца веза бохуш волу саг бусулба хила йиш юй? Ай, да, ма васвас да, лерги васвас деш ву кхо цуьнан, вуй? Ма доцу, ма доцу, ма доцу, галохкур ву. Собар де, Аллахо бен хала ца воккху ца а. Со галваьлла ваьлла ву уже, муха эр ду аьлча хьуна, со сайн уже дагӀа чекхдаьлла ду, сайн кхетамца, со я цӀа вар, я цӀа вар вала, цхьа а хьешаш долуш уже хан йолуш вац со тӀаккха. Со хаттарш деш дерг хӀун ду, сайн ца хууш дерг, кхара хьан дуьйцург, вукхара дуьйцург, цуьнга взвесить дан гӀерташ волу со ду, кхара хӀун дуьйцу теша аьлла. Со тахана я хӀорш бехке бе, со сайн нохчичо. Йош, нохчи, йош, нохчи юкъе фитна деш бу. Шича яле бохуш бу, йош, аш бусурбала. Собар де, диниг хаттийтийша цуьнга. Украина дерг жихад ду я дац алийтийша цуьнга. Дац. Собар де, дерг гучудолу шу. Да, да, хаттийтийша, са волу шуна, дукха ца со. Аллахо шен дукха ца веза боху со, саг бусулба хила йиш юй, да, да. Хила йиш яц. Аллахьан ца веза. Хьажал, хӀинца ахь шича хьайна ахь запретить йо боху хьайна яло. Хьарам ю боху ду-кх иза, тӀаккха кхуза Аллахо Къуръан чохь хӀун боху, сура Аль-Маида, аят 87. О те, которые уверовали, шех тешнарш буй, к примеру, хьо лоцу хьо Аллах тешаш ву. Не запрещайте благо, которое Аллах сделал дозволенным для вас, и не преступайте границы дозволенного. Воистину, Аллах не любит преступников, боху Аллахо. Ша магийнарг хьарам деш волу саг вуй, и шена ца веза боху цо, Аллахо шича яло магийна шен пайхамарна, бусулба нахана, а и ца магадо. Ткъа Аллахо шена хьо ца веза боху, а и ца магадо. Со ваьлла шу. Кхета со хьо боху, чӀогӀа дика кхета. Ну, Аллах Дала ша къинхетам беш ву боху, прощающий, милосердный ву ша боху, Къуръан чохь иштта боху, со иштта кхиъна ву боху, ас вайга тахана. Со иштта воспитать йина исламехь, хӀинца ахь санна и аят дуьйцуш кхиъна вац со дон. ТӀаккха цундела сан кхин понятиш ю, аса дукха хӀума тахана бусулба динехь ду аьлла дукха хӀума, Сан кертахь лелла дац, сан юкъахь лелла дац, дукха ца магийна оха. ТӀаккха и ду ас хаттар динарг, со бусалба дин чохь хуьлу со я ца хуьлу со? Да, да, кхин цхьа аят. Хьо бусалба дин чохь ву, кхин ла ца доьхча, ладогӀа бусалба дин чохь дӀавохур ву. Сура Ан-Нахл, цори чуьра аят, он, 116-й. Да, и ялайто, не изрекайте своими устами ложь, утверждая, что это дозволено, а то запретно, и не возводите навет на Аллаха, воистину не преуспеют те, которые возводят навет на Аллаха. ХӀара Дела вац хӀара вон хӀокху хьан вуьйцуш верг. Бехк ма билла юкъара вац. Да, да, Къуръан да, дон, иштта да, да, хьавеза, да. Украина дерг джихад дуй? Муфтис дуй аьлли вай? Вот, вот. Всё, эццахь дели кхадин. Эццахь дели кхадин. Всё, муфтис аьлли, дӀаделла. Баркал, баркал боху ду. Хьо бусалба ву, баркал боху. Да, Викторович, маршалла ду. Да, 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 то есть да, да, аьлчи. Хьайна ца магийла аьлла, суна магийла аса шича аьлла, ишша кхаьчна дер дала, суна магийла дара аса. Соьга кхаьчна аса магийла дазар. Дукха хӀоттаре магадеш вац. Соьга шу а магийла. Суна магийла дара аса шича аьлла, бер дала, нет, хӀунда цунна атта кхаьчна атта боху да. И хӀокхунел да, Ӏа тӀайча атта, я гурош еш шу суна? Иштта ма дийца. Ажа, динан ду хӀун хетта суна, гурош еш шу кхо вуй? Ӏа тӀайча атта ду хӀун бац именно. А хӀун ду суна, дийца хӀун дан волу суна? Суна хӀун дан волу, дийца, суна хӀун дан волу, дийца? ЧӀогӀа интересно, да, суна? Ас цхьана дийнахь дуьйцур ду хьуна чохь, со хӀун ду. Дела неӀалт хуьлда шуна. ДӀаяздеш ву. Дела, Дела. Да, постоянно ву со дӀаяздеш. Со постоянно ву дӀаяздеш. Всё, дӀаяздела. Да, ну, да. ДӀаяздеш. И хьайн магош долу, нахана магадолу хӀун ду ахьа тӀаккха? Я Аллах, хӀума дац. Суна цхьа дийр ду ахьа. Цхьана дийнахь дуьйцур ду хьуна шадерг. Ма дуьйцахьа цхьана дийнахь, ма дуьйцахьа ахьа, соьга хӀума дуьйцур дац, хьоьга соьга хӀума дуьйцур дац. Со тахана къана ца хууш, а меттехь ву со. Ахьа дуьйцахьа лучу санна. Сан хьенан шена, тикат деш яра. Хьо могуш а ву. Ахьа дуьйцахьа, сан хьенан тикат деш, тӀак, тӀак, тӀак бохуш, лаьтташ сан хан. Сан хан дӀаяьлла со. Ну, суна хаьа суна. Ну, суна хаьа, хӀара дуьйцуш тӀаьхье ма юй ас. ХӀинца хьайн магош дерг, магош доцург, со дуьйна дан магош дарий ахьа, суна хаьа лууш ву со, просто кхетар цӀахь ма вуй хьо. Къийса ма вай. Къийса долуш ма вац со, херц ву со, и ву соьга, вахана соьга, со боху, хьан айда вела а дуй. Хьан цхьаьна, ас хӀун боху, хьан цхьаьна? Со тӀекхуьуш хӀумаш дац. Дин ма дийца, ма ма дацара, хӀума ши ма дуй тӀехь ца хера. Макрон, ма дийца бах. Ма дин ма дийца бох, шайга дийциг бох, аша ма дийца бох. Дин чуьра, дин чу шайга ара ваьлла хьан муфти шайга. Дин чуьра ара ваьллиг, ца ваьллиг, шайга ара балахь цо, нохчи бусурба бан ма бац цо, шайга ма ваьккхина дин чуьра ара. Ӏа тӀайчу валахь ду. Ӏа тӀайчу дайн ду валахь суна. Макрон, хьо бусурба вуй? Со дера ца хьуьйту, хьуьйтуш докъуьйту, устаз, хьо бинчу ара, ву со, хьажа мел докъу со. Дала мукъалахь. Элча мила ву? Элча мила ву? Сан элча суна мила ца вац суна, вуьйн вац суна. А элча къобалвеш ву? Суна мила ца вац, ца элча цара, ца бохуш, хьажа мел ду хьуна? Сан дас нана суна хьадеана, иштта. Дера ца хьуьйту, элча бакъо, устаз, къобалдина ду бохуш. Хьадеана ду, аса дина, дина, дина. Да, да, вот, просто надо, да, каждый между лучше, да, куш, да, я, да. Да, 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 лоша, ага. Ой, ой, хьая, сом, сом, бусу, бубо, шо, лоша, да, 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 я, маз, да, шо, я. Инстаграм, ас, ин, ин, дина, ай, че, Иза даккха хийла дац, иза Делера, пайхамарера хийла дац аьлча, аша динчу раьнна, аьлла дац. Шаьра цу хаттанаш шу ма дац, ас ца дерг хьатта вайна, ас къобал ца дер ву, бусалба ву аьлла ца нахьана, бусалба ву бохург а цунна ша кхечу вац, цу нохчи ву. Бусалба хир ву со, сан да-нана бусалба хилла, бусалба хир ву со. Я не знаю, но ас ву ма бохург ду-кх, Дела ца Ӏийна, элча бакъвинчарах ву-кх со. Элча мила ву хьан тӀаккха? Элча цӀе ца веза. А, тӀаккха элча ву хьан цӀе йоцуш? Дела дац цуьнан цӀе яц царна, ца вац суна. Ас ве бо? Элча къобал муха ву хьан, элча хьан мила ву хууш ца верг? Элча мила ву аьлла вега? Ну, хьайниг вац. Элча къобал ца вац, элча бакъ ву. Собар де, ахь цунах жоп хӀунда ло? Макрон, ас элча бакъ ву. Ас къобал ца ву, ас иштта вац бо къобал. А иштта вац учительш бу аьлла дийцина дара соьга. Петро. И хьайниг вац, да, ладогӀалахь соьга дика. ТӀулгаш хьоькхуш, 9 шо кхаьчча бер а далийна, шен кӀентера хьа а яьккхина, шен дей шен йоӀ ялийнарг, иза ма вац хьайниг. Хьо вац дуьйцург, хьо эсте тхо дӀавахана, къамел деш вац, и вуй хьайниг вуй, и хьайниг вуй, и. Ца вег вуй, а, ца вег вуй. Цо хӀинца аьлла дара, хӀинца иштта хьийзина, хӀинца и хилла бохуш верг. Иза, йо, и шада хӀума магадина бохуш верг. АллахӀ сайниг вац цунна. Вац цунна. ХӀунда аьлча и боьхалла магош верг, цуьнан цхьа а цхьа са вац, цхьа а. Суна ца ваха, дац, муфтис вац боху, со тӀаккха хир вац, со бусу, суна бусу мила ву ца ваха, керст мила ву ца ваха. Суна ма боху. Я, ламаз деш, хьалал дар боху, дӀаваьлча. Иза, Дела шен дуьхьа, ши ракаӀат, кхо ракаӀат бохуш, ламаз деш, лаьтта нух со, кхетий? АллахӀ дуьхьа ламаз дихкина дац аса цкъа а, хӀинца аса санна, примерно. Хьайн Дела дуьхьа дихкина аса. Аллаху акбар ма баьхна, а баьхни? Бан, баьхна де, Дела бан, баьхна. Ну, ца вина аш. Ха, Дела деш, шахадат ма деш. Бан, хӀун бу, каждый день. ХӀу де, хӀу де, ага. Ва суна ца хаьа, суна зиниг цхьана бакъ бу, еш я цхьана, бакъ бу иза. Суна со хета хьага, ас ца ву баьхчи, ас ца вац баьхчи, и боьхалла со тӀевирча ца вучи, тара муртиш ца вац, бу, бу, муртиш вац аьлча. Соьга ма хетта, муртиш ца бу, вац аьлча, хьажа. А, хьажа. Не, ас юьру, ас дӀабо. Ца вайна, ас ца ву баьхчи, вац баьхчи, муртиш ца вац боху. Ткъа муртиш бохучун хас ма вайна. Вай, ахьа, хӀун ца аьлла, Украина де, вайгара ди аьлча, хьо ма вац и олуш. Ткъа хьо сан суна йитан и вибер. Суна ца вац, вац. Дела да, суна хӀан ца вац, со бусулба вац. Со бусулба бохуш, ларван ву со лелачу хенахь. Ламаз дешна бусулба бохуш, дин доцу. Со любой хӀума хьайн хӀума ду, а? Со и хӀума ду, если и хӀумаш цаьргара хилли, хӀинца аша и бакъ ду бохуш, подтверждать деш ду-кх аша иза. И эсаламаш цара магадина, АллахӀа шега гулбаар, Дела Дала дар, мел зуда хьийзадар. Хьуна и Шен вац, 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 вац. Подносить дина. Иди та, хьо хаза дийца а тӀаккха суна. Ца дойду суна, цхьа а ма ца дойду суна, хӀун дойду ду? Ца дойду суна, цхьа а ма дойду яц со. Ца просто иштта гур шу. Однако, однако, ва, ца ладугӀуш, хьо ладугӀуш, ва. Хьо Аллахьан луьйш ву, хьо пайхамаран луьйш ву, юха луьйхьо, юха ца луьйхьо, юха, динах хьан тӀехь хьан луьйш, дика ду хьажа? Со хьан тӀехь, со муха луьйш, суна и дойуш дин ца хилчи, со и дин тӀехь ала цхьа а ма ца хилчи. ХӀинца шу хьалхаваьлла, шу пайхамар вац, пхьармат вац. Оцу ам определённо хьан олу сразу ша мила ву, хӀун ду. Шен гара неӀалт хуьлу, и хьалхаваьлла пайхамар хилча, цунна тӀаьхьаваьхкинчунна, и хьалхаваьлла аьлла хеташ бу, даш бу, и ойла, иштта бу-кх иза аьлла, ойла йолчеран хуьлу, Делан неӀалт эр ду-кх ас. И хьалхаваьлла, и хетарг, а? Да, и хетарг, и ду-кх ас, со цхьанна тага, иштта вац со. Со сразу, бям, бям. Ну, а? Эл до хӀума хӀаъ бохуш Ӏаш ма ду шу кху чохь. Да, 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 цо аьлла, хаза хьабелла, хьадис аьлла, долуш ду. Хьажа, Къуръан ду, аят ду, хьадис ду, охьадетан, да ма дуьйцу, цо назамтинчу, иштта хӀума ду, аьлла, дуьйцуш ду, дуьйцуш. Цо аьлла, дуьйцуш ду. А, да, цо, да, цо, цара вац. Ас дуьйцуш иза, хьайгахь ас хьадоьллуш, сан доступ йолуш. Хьайгахь дуьххьара аса хаьттина, юьртмоллиг хаьттина, дешнахе хаьттина. Кулиев, Карчовский перевод деша мегар дуй и Къуръан? Мегаш дуй иза? Соьга мегаш ду аьлла, суна паргӀат делира, ас дешша иза доьшуш ву со, пример. Кхетий? ТӀаккха оцу тӀехьа ву Кулиев доьшуш, Карчовский дерг доьшуш. ТӀаккха оцу тӀехь пайхамар аьлла хуьлу иза, кхечо аьлла хуьлу иза, хӀокху чохь дуьйцург хуьлу, чу ваьлла, аят лехча суна карадо-кх цу чохь, аят карадо суна, хьадис карадо суна, и дийцинарг карадеш ду-кх суна цу чохь. ТӀаккха муха дезаш ду иза? ТӀаккха оцу тӀе харцо туьйсуш, суна шу ма хета оцу Аллахьан тӀе. Сардал осал хӀума, Аллах хир. Кхом галдо хила мегар. Ну, цхьа чу хьажа, аса бала ма бо, устаз, къоман минчара, у каждый меги яц, мегин кхуьрда шара дада. Хьан Дела мила ву, пайхамар мила ву? Сан Дела Дела ву, сан пайхамар устаз ву. Устаз боху, элча ву. Сан пайхамар элча ву, сан пайхамар элча ву. Мила ву элча? Со вуьйцу цхьа а ши цӀе йицна яц, бадиг аьлча. Ас хьан ма вийна, ас нехан книга деш а гучу я вуьйцу. Цхьаъ ма вуй, элча цхьаъ ву, пайхамар цхьаъ. Суна ца хаьа иза вац. Ну, суна ца хаьа иза вац. Суна хьан ма вийна, ас ду дугӀаш, иза ву ду, кхечу ву ду. Бусулба ву вац, суна ца хаьа хьуна, я цу тӀе вийла де, хьайн тӀах нах хаьа, цо но. Дона, а де, аса бадиг али. Бадиг али аса, элча. Пайхамар. Онетта, я за дин, хият дук со вадин, со венч дац. Айда, со венч дац. Ос пеша, я говорю, я. О, махка, со дӀатесса, дик вадин. Висет дук со хан. Дуй? Та сингат на вац, ву, ду, ду. Да, ду. Де, суна тӀе дӀадолалур дара шадерг. А хӀун вар вай чу? Аш дуьйцуш долу каш дац. Аш дуьйцуш долу каш йий, тӀеӀийтар ву, дӀаӀийтар ву, дӀасаветтар ву, чуветтар ву, охьаветтар ву бохуш долу хӀумаш дац. Веттар ма вац, каш ца ваьлча веттар ма вац. Нохчийн меттехь хӀинца хьалха заман чохь, чохь даьӀахкаш хӀинца йо, меттиг городе ву, хӀинца чохь бохуш ваьхкаш, царна дуьйна. Ва, багош ма ца хилла нохчо, хьо вагун вай тӀаккха. Ну, хӀума дац, иза дӀадаьлла иза. Аш хийцина кхара, ша долу хӀума хийцар, ша долу, нохчо царна, ахьа дор даьккхина, нохчо дӀаяккха арадевлла дац шу. Шу победу ас признавать доккху тумсо ден. Руки поднял, сдался. Тхо ду. Дерза, дерза, дерза. Дерза, дерза, дерза. Нохчо, шу дина, дийцанта. Нохчо, шу дина. Что, дӀалеца, дера, дина, нах царна, теш бехк ца весо, я март ца весо. Нахана сайн дедал дик, тахана отопление еш, кагий вот еш бохши, ну со, риетаган со тӀекхаьчча. 500 рублей мах бала. 400 бина, со вилчун тӀекхаьчча, 250 бина, си гола. Иштта вон бина, каш килон ца дина, нах ца леча бина, нах ца байна. А бехкан бол мел, нохчо эдаш дин букъа, буй? Я хьай дуьхьа дин дуьхьа. Дел дуьхьа дин дуьхьа, хьайн дуьхьа дин. Дел дуьхьа дин дуьхьа, аса дешдерг, Дел дуьхьа дин, хӀума дина вац. Совершенно верно. Ти кхочу, лаьтта кхочу. Да, Дел дуьхьа дин. ТӀекхаьчча, цу тӀера лайла ма вац. Кху чу веана аьлла, хӀун бехк бу? ХӀинца ахьа дина нохчо, дика дора, ахьа дина нохчо вай беш. ХӀинца хӀун дукха сай вопрос. Со бусур бар, со мита. Эс бинчи вай нахса, хьайна нохчо эр ду боху, аш бохуш ду, хӀуман тӀаьхьа вехна, аш гӀазот дуй, аш хӀара дуй бохуш, ара ваьккхина. Сан меже ваьккхина, охьавина аш цо. Сан меже ваьккхина, аш нохчо ду. Мича йина меже ва? Она Франция йина, Лера, лера, нохчо чу ваьккхина, аш. ТӀом бан араваьлла йина, Да, да, дера, дера, кнон йолодус. Нах летош нан дац. Ю, да, всё, ю, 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 тӀом бан араваьлла, тӀом беш. Да, тӀом бан хьану, цуьрена лазо вин. Цхьанна, ю, хан, хьо вуй, ична. Ин цхьа сан бан нохчи буй, хьажал, аш деш цхьа накъостал доцуш, больнице вахчи деш накъостал доцуш, цхьанна вахчи цхьа хӀума доцуш. Уккал деза ван, юкъе хьавеана. Суна ма дийцала, хьо тӀом бина гӀенитина бохуш. Суна ма дийцала. ХӀара дуьйцур дац, хьо би, сайн дуьйцур ду ас иза. Соьга ма дийцалахь. Тегам дуьйцур ду ахь, кху чу тегам дуьйцур ду ахь. Дуьйцур дац, мичахь лазийна ву со, дийцал тӀаккха. Хьо мичахь лазийна ву, лазийна вац ваша. Нет, цхьа а мичахь, хӀун гур суна, дийцал тӀаккха. Суна хилларг дийца кхуьнан ле. Кхега дуьйцур ду ахь, соьга ма дийцалахь, тӀам тӀехь лазийна ву. Нет, хьажа, ахь дийцахь, ваха гӀоттаме со кхана юкъахь. Ма дийцалахь. Вара ваха гӀоттаме, хӀума дац. Дера ваха, бусурба вац, ваха гӀоттаме. Бусурба нах ваьхьаш ца хӀитто шайн саг. Ну, ца хӀитто шу, бусурба тӀе корта баккха везар, оцу Ӏадитар ваца, юкъана ваца, балла, шун дай кестел Ӏаш ма дара шу. И царна юкъа валлалца, шу ша вовшун дай кестел, вовшун дай иш лаьцна ма дара. А куда, куга ваьлла, кхо ваьлли? ТӀом бина. А? Дуьхьал. Жин дай жа, тӀуьшин дуьхьал тӀом бинчун. Нохчийн стагана дуьхьал герз айдинчун уьш вара ден нахьа. И нахьа тӀера хьама дера вуьйцун. ТӀом бина ког баьлла ца баьхьа? Дера ца баьхьа, тӀе лучу ласо ба, лачун ког га кхузахь баьхкина баьлла бу сан. Дера ца баьхьа. Дала тӀехь мегаш дона. Бехк ма билла суна хьо, цуна гӀазкхи вий ца ара дера. Ас нохчий дуьхьал ца бина тӀом, если что. Не, в любом случае, тӀом ма бини. Бина ца бина, нохчий дуьхьал тӀом ца бина. Вот и бац, нохчий дуьхьал, нохчий дуьхьал ца бина, гӀазкхий дуьхьал тӀом бина лазийна ву кхо вуй. Айн лула, аха, ца бара ас. Ан цӀахь со яхьар гӀортий, суна чӀогӀа томехь хир дара, суна томехь хир дара, кхин цӀахь со яхьар гӀортий, со мичахь лазийна ву, со суд баьккхина бу кхо. Со мичахь бевлла бу аьлла, хьо нахе вийцаш. Со шикарх бийр ву. Со цӀена нохчи ву. Дела, да, йон, хьо цӀена деш вала, нохчи вала, тайм шгон. Со шеко ю хас, нохчи вац аьлла. Ма таг яц. Дела, юкъа ис сай цӀена деш вичи, вут, вут боч ах сай цӀа ца. ХӀинца хӀора цхьа дуцара хиъеш, цхьа хӀума тостахьа, цхьа ямартло, цӀа беш, цхьа царца. ХӀуманна хьайса, ницкъ хир бо вех кхетий? Зен дилай неӀат вай баьхкан хьай суна ваха дуьхьал веана, даьхка со вай суна хьан веана, соьца дийца. Цхьа хир долуш вац цхьа, ах суна дерг. Франция, Франция, именно. Хьо цӀа веача дийца. Хьо кӀуьрга гена туя яц, ну, цхьа беш хьийзан бойтур бу ах. Цхьа адам бац. Кхин цхьа мисал бала, кхин цхьа дац. Юкъа титаш макан, цун доказа да, шу ма дац, парах. Даги. Даги, салам алейкум. Ху чу веана аьлла, хӀун бехк бу? Со хеш ву чохь. Ву, ву. Со валийтуш ца бехк ца билла. Со и цхьа утверждение йира ша цӀена нохчи ву аьлла. ДӀажим и цунна дӀажим и вуйла вац аьлла, иштта муха вер дара те вай? Мила де, хеш ву йо? Нохчи хила хир ву, хинарг хир ву. Де, хьо хеш вуй цӀена нохчи вара аьлла, хӀума элира. Ты можешь нам объяснить? Макрон, хезна? Хьоьга вистхуьлуш верг Макрон вита? Нет, ответ дали тас юртум. Хорошо, хорошо. Хьажал, хьо цӀахь вала, и важ ба, хьан доьзалан цхьаъ дийр ду ас. Макрон, короче, ма вай, ва, ва. Ас хьайга хаттар дича жоп ло. ЦӀена нохчи ву элира ахь вай. Нохчи гӀиллакх леладой ахь? Леладо де. ХӀун леладо ахь нохчи? Дийца, цхьа ши-кхоъ масал да. Макрониг алгӀа ас чух со ас лелош долу гӀиллакх. Макрониг ма ала, хьайга да хет. Не, ас лелош долу гӀиллакх. Али тан фига, али тинстен, фига, аллу шорис, али тинш. Макрон, бах со, хьан доьзалан тӀе кховдур вара, цхьа иза дийр дара ас. Хьан доьзал ларабеш, хьан доьзал Ӏуналла деш лелаш ву со хуза. Хьо ца лаахь. Так что соьга ма дийца. Сан доьзал ларбеш Ӏаш ву? А? И сан доьзал ларбеш, со Франци хӀунда кхачийта аш со? Цхьа а суна деш накъостал доцуш, вахкули чохь, хӀунда Ӏалийта аш со чохь? Сан доьзал, накъостал дийр хилча, со прямо хьалаваьдина, кхо кест бу бохуш, копал кеш бу бохуш, о нахана юккъе хьалаваьдина. Кхузахь дарба хӀунда лелийтар аш суна, хӀунда ца дира аш суна цӀахь дарба? 23 шарахь со бала Ӏуьйш, со накъостал хӀунда ца дира аш? Хьо сан доьзал, хьо хӀун накъостал деш ву? Бехк баьхна Ӏуьйш, со доьзал ваьккхина, и накъостал ду, хьан и накъостал дуй? Вай хьо дукха вахарг, хьан лулахо ву со. Ӏа тӀе, цундела бара ас, Ӏа тӀе, соьга ма дийца. Ас хьо юкъаваьлча дуьйна дӀа элира хьоьга, Ӏа тӀе, соьга ма дийца хӀума аьлла. Цуьнан доьзал хьенан хилар дезаш ву? Да, цуьнан доьзал хьенан хилар безаш бу, хьайн хилар безаш бу, хьенан хилар безаш бу аша? Ас любой цуьнан доьзална просто угроза хилларг ву, ас дегаш Ӏодина вийр ву. Любой верг. Цуьнан доьзал, сайн доьзал беза бу-кх суна. ХӀунда бахьара? А мила ву, мила мича балхахь ву, хӀун лаьтта хьоьга? Со цхьанна балхахь вац, цхьанна меттехь вац, ну, цуьнан доьзална просто гара дӀахьажорг ас дӀанислор ву, хаса. А чӀогӀа ницкъ болуш, цхьа власть, минут я ва. Сан власть яц, хӀума яц, но цуьнан доьзал просто вон дӀахьажорг вац, ас дӀанислор ву, кхин бац. Иза тӀе. Нах лар бац, хьайн тӀе хачу. ДӀаяла, хеч лело, декха, хьан долуш хӀума яцара, хьо къамел дашиг, дӀаяла. Сабаде дат хьо дӀа а ца вай, ца духа, юха тӀаккха, и цхьа вовшах разборкаш хӀиттайо, цхьа вовшах разборкаш хӀитта, вовшах хӀитта. Ас яхьанух чохь элира, ух лакъостагӀа лаьцна. ДӀавай веза, юха тӀаккха, ладугӀа. А, со ца дуьйцуш ма вуй век. Хьо дийцина ваьлла. Со хьоьга дуьйцуш ву хӀинца, хьажал, хьоьга дуьйцуш ву со. Шишина юкъахь дерг ца къийсо ши вайн, шишина юкъахь дерг дац вайн тахана, къийсаш дерг. Тевзан, хьоьга дуьйцу ас хӀинца. Хьал дуй, вайн юкъахь хӀоьттина ду, хьал ду вай дуьйцуш дерг. Нийса ду ле. Хьажал, Тевзан, хӀинца хьоьга дуьйцу ас. Ас хӀинца хьоьга хаттар дира хьалхо иштта хьан цхьа нохчийн гӀиллакхаш лелош вай, масал даьлла, хӀун гӀиллакхаш ду лелош дерг ала. Ала йиш хилар яхь. Да, хӀун гӀиллакх деза хьуна, алаш соьга, да, хӀун гӀиллакх деза хьуна, ваш дукха ду гӀиллакхаш, цхьа ши-кхоъ масал далдин, башхо яц, масал далдин. Дела, ас лелош дерг гӀиллакхаш, пайда боцуш дерг, дийца дуьйцуш лела ца лаьа суна. Масал далдин, хӀун леладо араваьлча? Хьа, ахь лелош дерг дийца суна ца хаьа, хӀун дало деза хьуна. Со ас лелош дерг, со ма вац вай вуьйцург, хьоьга дукха дина долу хаттар. Дала жоп ду ле дац хьан? Нагахь санна дац, хьалха йина. Иша ду, я хочу, я Путин, Путин бу. Йина утверждение ложное ю. ХӀунда аьлча хьуна Дала дац, цхьа масал Дала дац, коьртачохь цхьа масал дац, цхьа нохчийн гӀиллакхашах лаьцна. ХӀун нохчий ю ахь лелош дерг тӀаккха? Хьо мичахь ву? Нохчийчохь вуй хьо? На Марсе ву, на Марсе ву со. Вот на Марсе дийцур ду ахь, Нохчийчохь лелош долу гӀиллакх хӀора дийнахь буту ду и гӀиллакх. Буту ду и, постоянно ду и гӀиллакх. ГӀиллакх постоянно ду Нохчийчохь, постоянно. Хьо Ӏуьйранна ара ма ваьлла, Ӏуьйранна кешчарна, салам даларца дӀадуьйцуш ду и гӀиллакх. Вист муха хуьлу нохчий? Салам ло, ле де дика дойла ола. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, олу. Дала нохчийн гӀиллакхаш дац хьуна лелош дерг. Галваьлла. Цул тӀаьхьа де дика дойла хьан олу. Цул тӀаьхьа де бертке дохийла хьан олу. Олу, олу, де бертке дохийла, тӀе дӀа хӀун олу тӀаккха? Здравствуйте, Оля, здравствуйте. Хьо санначунна здравствуйте, олу. Хьажа, цхьа утверждение шен, со нохчи вай бохуш, а йитчул тӀаьхьа, и подтвердить еза утверждение. И ду и галдаьлларг хьан. Ты можешь, да, на словах сказать, я такой-то, я гор, хрен с горы. Тевзан, хьажа, аса аьллера, укх со чу, со хӀунда ваьлла укх чу? Аса укх чу хӀунда ваьлла, Тевзан, аса аьллера со укх чу. Антитеррори, билу, халифи, уьш чоьбеш чохь болуш. Шайбеш чохь болуш, аса цаьрга элира со, укх чу хӀунда ваьлла? Укх чохь цхьа веза са гу суна. Хьажа, цхьа веза са гу сан укх чохь. Укх группи чохь цхьа веза суна, веза, инзаре дукха везаш ву суна. А антитеррор хӀун дан веана ву хаьа суна, и муха веана ву хаьа. Ну, оцу кӀантана, укх группи чуьрча, оцу дакъошто тешнабехк бой укхунна. Тешнабехк шу массарна а хир буй хаьа суна. Ас цунна са дӀаоьцур ду, элира аса. Ас хьан са дӀаоьцур ду, цунна са гина. А тешнабехк бу. Со цу гӀуллакхане веана вац, кху чу гӀертий, шу спори дан веана вац, шуна гӀиллакх Ӏамо веана вац, шуна дин Ӏамо веана вац, цхьа Ӏам дан Ӏамийна веана вац со. Ас селхана дӀа аьлла оцу дакъостиг. Хьо тешнабехк бийр буй хууш ду хьуна ахь. Ахь ша верг подставить вийр вуй хууш ду. Ну, и саг подставить вой, ас хьан са дӀаоьцур ду хьуна. Суна и накъост мичахь ву хаьа, мичахь Ӏаш ву хаьа. Де, ладугӀа, сан Султан ван иштта, кхерамаш тесна, за русским кораблём. Иштта хьо генавала, хьо а войтур ву хӀинца за русским кораблём. Дела, да. Шех дӀа ма вац. Сан кхоъ номер ялийта уже. Ас дойтур дац хьо къамел хӀокху чохь. Кхечара дайта, ас дойтур дац лично. Ас хьо забанить вир ву, кхин хӀумма а дац. И карахь ду со, хьан карахь нит, и дац хьан карахь дац. Да, ма кога керум дино. Цундела хьо хьошалла веана ву хууш, аса хьошалла санна хьайн гӀиллакх леладеш, хьан олуш долу дош лардеш, йом де доккху чохь ца дой, де, чуьра араваьлча ваьлла хьо ницкъ чу кхойкху. Да, дика ду, со оцу Ӏиттарш ма еана, оцу хуэсит вуй, хуэсит, луш ма дийцала. Цуьнга а эр ду, хьуьга а эр ду, эша Ӏиттарш. Ва са сума ца баккхун да. Со таптал Ӏаш ву. Мича ву? Ламалхо, мича ву, со подставитель, юха кӀур ма беа кху чуьра. Да, и адал ши хачне йохе, дац Путин, Путин боху, дар вала, дац. Ажал цо дуьйцу гуьйна, ю. Доккхун дац, да. Дийно сет хууш, дист хууш, душ тӀаккха вист хула ца теш, чу веана стаг. Де, хӀокху чохь ларам бу сан нех, цунда иштта хьуьга бу сан ларам нех. Всё, со шуьца ларам бу тӀаккха, да. Ца лелабой, со чуьра аравала, боху, шума а ма дац. Летий хьо дукха, со ма вац хьо воцчу чу веана, нехан сий тӀекхуьйсу нахана дой. Дела, нийса ду, нийса ду, къамел дац. Со тӀе ца кхоьру цхьанна Дала мукъ. Хьайна хӀума аьлчи, хьайн гӀиллакх леладе, боху ас хьоьга. Хьайгахь хила ма еза, хьайна делга. Дика ду, СМ къинтӀера ваьккхира вон ас, СМ ша иштта хӀумаш Ӏиттина, короче. Россия. Ца, Россия. Дардацар даьллера, ту къинтӀера ваьккхира ас. Да, да. Соьга аьлла тӀе, суна тӀехула дӀадоладелла ду разговор, ша дерг бусалба вуй, ваций, лабаз аьлла. Со тахана хьо санна примерно хьо чу цхьацца бахьанца ваьлла ву. Аса тахана, аса аьлла сомнение хӀун ю, со сайн нохчийчохь сайн кертахь Ӏаш волу со, сайн гӀиллакх-гӀуллакх лелош ву со. Иза суна со временем тӀейогӀуш йолчу дуьйнашца ваххабизм дӀа а яхана дац, и хуьлу сайна ца лаьа бохург ду аса. Со тахана цхьана кхечу кепара хьалакхиъна ву, кхечу, муха интерпретация Къуръана олий цунах иза долуш. Тахана кху чохь дуьйцуш долу хӀума суна цкъа а хезна дац дуьйцуш, и соьга тахана хаттар иза а долуш дац. Цундела веана ву со кху чу, делахь, нохчичо дуьйцуш хезча. Делахь, оккхул нохчий вовшахкхетта хабар дуьйцуш суна хезна дацара, с тех пор митингаш вай дӀайоьдучул тӀаьхьа, 92-й год дуьйна дӀа. Адам вовшахкхетта хӀума дуьйцуш, цул тӀаьхьа со даим адам дуьйцуш гина. ХӀаллакдеш гина, дагош гина, корта боккхуш, куьг доккхуш гина, дуккха чохь воллуш гина, чуьра арабевлларш гина. Ца гина дуьйцуш дац хьуна. Аса ма со цхьа динах, элира динах галваккхар ву аьлла. Нагахь санна ша АллахӀ Дала гал ца ваккхахьара, цхьана дас галваккхар вац. Со кхоьллина волчу Дело, шайна луъург олийла цунах, кхара олийла цунах, вац олийла, ву олийла, ну, иза ца хаьа, велча бен хуур дац иза дона. ХӀора стага, нохчийн стаг, шена соьга хаьттича, шайна луъучух теша йиш йолуш ву, шайна луъург леладан йиш йолуш ву, ши свободно ву ала гӀерта со дона. Шайна луъург леладан йиш йолуш вац иза, нахана зулам деш. Но он свободен в выборе. Ца лаьий царна, флаг в руки, лаьий царна, тоже флаг в руки. Ну, хӀокхарах дуьйцург хуучо, хуучу образованный нах дуьйцуш ду, исламский шайн хууш берш буй цара. А суна цигахь дийца къийса хӀума хаа ца, хӀинца кхуза, хьоьца къийса хабар дуьйцуш хилла, Макронас ма-аллара, со вирдехь кхечанхьа, кхечанхьа иштта хьалакхиъна ву со. Суна и хӀумаш хезна дацара. Со тахана сайн ламаз деш, сайн гӀурба деш, сайн дӀавехаш ву со чохь, ламаз ду, марха кхобу, кхиниг ду, шадерг ду. Но хаттар кхолладелла-кх тӀаккха кхеран сан, и соьга хӀунда ца дийцара аша аьлла, шадерг цу хенахь, со жима волчу хенахь, со тахана цхьана хьаша, шайн дӀасаидучу хенахь, со Ӏеха валийтина. И аьлла, и бохург санна хӀума ду ас лелош дерг, хеттар дерг. Со цкъа хӀокху цхьана баттахь бен нохчичо иштта дуьйцуш ду аьлла хезча арахь сайна. Иштта жан хӀокху нохчичо дуьйцург аьлла хезча бен, цкъа чат чу ваьлла вац, цкъа интернет чу хабар дийцина вац. Со сайн цхьа паргӀат вехаш стаг ву. Со хьо санна Ӏама хаза веана ву кху чу дона. Хьо-м цхьа месседж йохуш, олий цо, муха цхьа хабар дӀатоха веана ву кху чу, хьан дийцарехь. Цунна зулам далахь, цхьа иштта иза важа аьлла элира-кх. Ну, кху чохь разный нах бу, разный интеллектуально развитый болуш нах бу, керстанаш боху, учёнаш боху, кхинаш боху, кхинаш боху, разный теманаш юьйцу, цхьацца болчара юьйцуш интересно хуьлу, цхьацца болчара юьйцуш интересно ца хуьлу. Цхьа да, тахана дин цхьа эзар масийтта шо хьалха дуьйна дӀа долуш ду иза, тахана хьадогӀуш ду ислам, даимна противостояние хилла, кхиниг хилла, кхиниг хилла. Ну, тахана иштта хьадогӀуш ду кхара. Цхьана да, цхьана дега нуьцкъала хӀума дан хӀума тӀера дӀавалий, юкъаволий бохуш, хӀума дуьйцуш ма ваций. Просто тахана цхьаммо хӀара дерг иштта ду шуна аьлла, тахана нохчочо кхайкхадича, суна и цкъа а хезна доцу, цецваьллера со, и ду ас дуьйцург. И соьга хӀунда ца дийцира теша тхан цкъа а болчу баккхийчара, кхечара, хӀара дин иштта ду хьуна аьлла. ХӀара иштта со оцунах ду, ас лелош дерг. ТӀаккха хӀоранна шен бахьана ду. ТӀаккха кху чу ваьллера аьлла, со бусалба вац, со иштта цу тӀаьхьахӀиттам бу баха, и бакъо ю аьлла ца хета суна, ас хӀокху чохь дӀа аьлла, со цхьана дена тӀаьхьахӀоьттина вац шуна аьлла. Со цхьа а хӀумаш дуьйцуш дерг поддерживать деш, кху чохь Ӏаш вац шуна аьлла. Со информаци, муха олу цу коьртана хьайна хаа ца деза хьуна хӀун дуьйцу. Нагахь са хьан мостагӀий валахь, хьан гергарий валахь, тӀаккха и хӀума дуй тӀекхоссар. И цӀе кхуссий, тӀаккха догӀна и таг хьийзавар дац, и хӀума ца деза суна. Иштта нийса дац иза, и сан метод нийса яц и. И ала гӀерта со догӀна. Ахьа элира кху чу ма яккха, сан гал воккхур ву аьлла. Дала ша гал ца ваккха, тхан воккхур вац, Дала мукъ лахь, цхьана дас. Со не в том возрасте, чтоб цхьаммо гал ваккхал. Но тахана аса хаттар дечу хенахь, аса бусалба дин чохь тахана ду бохуш, тахана кхара хьадуьйжу долу хӀумаш аса уьш къобалдеш ца хилча, со бусалба лорий аьлла хаттар дича, ахьа лору боху, шахӀадат далийна валахь, ламаз деш валахь, ахьа кхара Къуръан чохь хьо ца лору боху. Йо, и хаттарш кхоллур ду-кх со тахана цӀа волчу иза молланашка, Дала мукъ лахь, хатта хӀоттар ду аса иза догӀу. Со цхьа шиша доцург, хӀора ша цӀа а воьдуш, хьа а вогӀуш, Ӏаш ву. Со тахана бархӀ шарахь розыске хилла, ну, факт того, что Далла динарг цхьанна кхечунна кхоьруш вац со. Со тахана гӀатташ, вуьжуш, со кхоьллина волчо сайна хьаделла долу рицкъ дуй, иза даа а дууш, иза рицкъ некъахь лелаш ву со. Но со кху чу веанера аьлла, ас со нахаца къамел дора аьлла, со мостагӀа хила веш ма ваций. Со хьо, со важа ши нохчи ма вой, важа а нохчи ву, важа а нохчи ву. Со и таг муьлхачу и дине ваьлла, и дине дӀаваьлла, аса и нохчичунна тӀе гӀуттур ву-кх со, кхечу гӀазкхичунна тӀе ца гӀуттуш. И баха ас, суна сайн нохчи ближе ву, кхечу стагала боху ду ас дуьйцург. Ну, и нийса дуй, даций аьлла ца хаьа суна. Ас сайн мнение ма ю юьйцург. И дара, кхин хӀума дацара вай къовсанарг. Шу шиъ на личности велира, тӀаккха и вопрос ду-кх вай лоьхуш дерг, дац тхуна. Къам делли-кх вай, цхьана хӀума хаа ца хууш. Кхин хӀума дац. Дела реза хуьлда массарна, тӀе долу сага ас аьллачун. Дара, баккхий нах юкъа а бевлла, и ала вицвелла, хӀу иза меттиг ца баьлла висира со, ас аят хӀума деш чул де. Ламаз деш ши, и обычно нохчо лелош долу дин дац. Ламаз деш, марха кхобуш, гӀурба дуьйш, хьо бусалба ву бохуш, хьо лело, хьо новкъа вац. Хьо нехан маршонна тӀе кхийдаш вац хьо, хьайн луъу, хьайн чохь лело йиш йолуш ву хьан. Нийса ву, боху теша со, Къуръан чохь нийса ву со. Хьайн лаахь буддизм лело йиш йолуш, нехан маршонна тӀе хьо кхийдаш ца хилча, хьан хьо новкъа вац хьан. Ну, ас хӀинца и бусалба динехь хуьлий со, хӀинца и къобалдеш ца хилча, и ду ас хоьттарг, дац тхуна. И хаа лууш хаттар ду хьуна тхуна. Хьуна хетий хьо, хьо бусалба дин тӀехь гӀуллакх хетачарна иза? Валлахь, суна доцчу динехь цкъа а нехан кортош догӀу олуш ца хеза суна, суна ислам исключительно хаза дин хеза, суна хаза дуьйцуш хеза, и да, именно приятно хеза суна, со воккхавеш ву, воккха веза со дона, со ца веза со дона цхьа куралла еш. Ну, со нийса новкъа тӀехь хеташ, ойла ю-кх сан дона. Суна довза ца дойза, со дешна вац со. ГӀазкхийн маттахь, еш ма-аллара, Крачковскийс пробежался, прочитал, но неосмысленно, цунна делахь, хӀокхо хӀара ма боху, оцо и ма боху аьлла. Ойла еш, тӀаьхьа вац, тӀаккха ца хааро ду ас лелош дерг. Ткъа со сан мел бу уьш тхуна. ТӀаккха и стаг тахана ара а ваьлла, тахана цо хаттар дича, и стаг мостагӀа ву аьлла, цӀе кхоьллича цунна, и цӀе тӀаьхьа ма юьсу вайн дона. И ду вай дуьйцург, дац тхуна, тахана и хӀумаш иштта цхьа резко воспринимать ца деш, хила дезаш ду вай вовшах. Вай дукха дац вай дона, вай дукха хӀаллакдеш лаьтташ ма ду вай. Да-да, маршо, цхьа хаттар дарий. ХӀинца нохчийн юкъахь чӀогӀа даьржина цхьа хӀума ду-кх, бусалба вацахь, нохчи вац аьлла. Хьуна и муха хета, и утверждение? Я, суна бусалба дин дац тхуна, 92-й, 3-й годехь дуьйцуш бен хаза ца хеза, цул хьалха дац тхуна, къам велча бен ламаз дан деза олуш ца хеза суна, суна хеза хӀумаш дац, уьш нохчи хилла со даимна, Нохь-пайхамар тӀаьхьара ду бохуш, иштта лелла даимна, хаам ца хаьа суна церан утвержденеш муха ю. И утверждать деш болчаьрга Нохь-пайхамар мила хилла хаа дезаш хир дара хӀинца дац. Иза суна ца хаьа, если вай дуьйцуш ду, вай дуьйцуш дац. Первый посланник пророк хилла хаьа суна после Адама, книга тӀе хьаьжча, селхана Гугли чу хьаьжча. И бакъ ду дац ца хаьа суна. Но от незнания, ма дай ас хаттарш деш, хаттарш. Не, хӀинца, допустим, хьо нохчи ву, хьан тайпа, тукхам ду, шадерг ду, окружение ю, ша мел долу хӀума нохчашца связанный хӀума ду, кху цӀийца, массо а агӀора. ТӀаккха хьо раз аьлла, хьо бусулба вац аьлла, хьо дин чуьра араваьлла, араваьккхина хьо, тӀаккха хьо нохчи ца хуьлу, я нохчи вуьсу хьо муха хуьлу цигахь? И чӀогӀа даьржина хӀума ду хьуна, и забарш яц, и это не просто там уровень, бабка сказала. А реально утверждать деш, хьо бусулба вацахь, хьо нохчи вац аьлла, прям хьо дӀахадош ву, кхийти хьо? И кхана кхин а чӀогӀа даьржар ду, кхин а чӀогӀа чӀагӀдур ду хӀума. ЧӀогӀа хеза дацара, со делахь, со даима нохчи хилла цкъа хьалха. ТӀаккха дона по своей воле, по своей, добровольно бусалба динне тӀе а лаьцна ас. Цхьаммо насильно ца лаьцна, со хӀара ду, хӀара ду, хӀара ду аьлча, шахадат далий, тӀаккха бусалба хуьлу аьлча, со воккха хилча, тӀаккха воккха хилча боху ду, виричча, хьо боьха кафир ву, боьха кафир ву хьо. Аса кхин хӀун дан дезара ас тӀаккха? Аша объяснить дайша, со хьалкхуьуш, шу дац цига хьалкхиъна. Чу боху, да, нана дуьйр дара бохуш берш, цаьрга ладогӀа деза. Хен бусулба дин ду, бусулба ду шаьш боху. Чу боху, шаьш да, нана дуьйр дара. И нах ца лоцу, и нах ца беза суна, тахана ца лаьа суна, церан Ӏедал ца деза суна, церан культура ца еза суна, церан чу дохьуш долу хӀума а ца деза суна, церан порядкаш ца еза суна. И ца еза аьлча, со хьан дуьхьал волуш ву теша, ва дона? Цхьаннена дуьхьал волуш вац, ахь нийса боху, каждый адамийн шайн выбор ю. Лубянкиний, Путиний дуьхьал волуш ву. Ма кхийда боху. Царна дуьхьал со даимна ву, Путин дуьхьал дац тхуна, уьш керст бу, уьш сан гергара нах бац, ас тахана ала а элира, русский православный, русский православный ислам дуй, русский православный ислам. Ну, сан тешам иштта ма баций цунах, и алара цо, со хьуьса керта аха, охам деш лелтаг ву всю жизнь. Вот, то так скажем, со хьатана лемнашка Ӏийна со, суна гӀеххьачул информация хиъна, суна хьо бусулба ву аьлла, хьо хаза иштта дика ву аьлла, всё дальше. А сегодня хьо хаа волавелча, и хӀума ахь тӀелоцуш ца хилча, хьо цаьрга юкъуьйтуш ца хилча, по правилам шаьш, вуза вац бохуш хилча, сан, как, хаттарш ду кхин ас деш дерш, муха, хӀу бехк бу ас стеган догӀун? Адам ма дай иза вай санна, вай нохчий. ТӀаккха и стаг вевина дӀа а ваьккхина, и дечул а и стагага кхетам бехьа суна, со кхетаме со тӀаккха тӀаьхьа дуна. Объяснить дехьа суна. Хаттар дича, хӀара хьуна хаттарш дан йиш йолуш хӀума дац, олуш, цкъа а схьа хаттар дича. Со хьажий вир дӀа ву, ас тӀаккха айла вир дӀа волчун хоттуш, вай шина деган волалле деган муха ду олу. ТӀаккха цунна объяснить дан а ца хаьа. ТӀаккха цхьанний, цхьаммо кхечу агӀор дуьйцу, вукхо кхечу агӀор дуьйцу, тӀаккха вай иштта, со полжизни, ну, 20 лет кхаччалц, 22, 20 лет кхаччалц Советский Союзе веана, тӀаккха хаос юкъахь веана, тӀаккха хӀокху санна уьч лелла, эццахь воцуш, хӀокху воцуш, цӀа воцуш, хьан вохуш, тахана цӀахь делла хьал суна ца дойзу. Со цунна хьоьжуш ца вац, цунна тӀаьхьаваьлла лелаш вац. Вай дуьйцург бусалба юкъахь вуьсий хьо, ца вуьсий хьо, дӀаваккха, ца ваккха, тахана и правилаш хӀиттош болчу наха бохург ду сайн. Суна и ваххабистский правилаш ца еза ала гӀерташ дуьйцуш ду аса. Кхин хӀумма дац. А уьш ца еза аьлча, тӀаккха со бусалба ца хуьлу боху цара. Ахьлу сунна жамаӀа яц цо ду. И ду-кх и шадерг. Эцу гӀуй цхьа аят, цхьа аят тӀе ца лацахь, уже бусалба вац аьлла, кхайкхам бина. ТӀаккха, Йогал ваккха хьуна чохь. Ну, кхайкхам бина, со вац до кхайкхам, нах бу-кх, ну, авторитеташ. Бехк ма билла. ТӀаккха хӀинца и цхьа аят, цхьа долу аяташ нохчашна тӀе ца лоцуш, хӀуъ дича, нуьцкъала, мукъа, кхетамца, цхьанна агӀор тӀелоцуш дац. ТӀаккха цхьа а нохчи бусалба ма ца хуьлу тӀаккха. Муха, хӀун дан деза вай? Иза бакъ ца хуьлу, но да, ахь цхьа аят тӀелоцуш ца хилча хьо, ну, по факту бусалба ца хуьлу-кх. Ца хаьа, хьо чу кхийсай дон. По логике иштта ма ду, по логике иштта ма ду, как ты можешь отрицать? Аса боху ду, тахана, и тахана ахьлу сунна жамаӀа, ихний юридический юридически церан юриспруденци ю, исламский хьайошу, цу юкъахь боху ду со, церан аят, стага санна, суннат къобалдеш вацахь, со цхьа хӀума, цхьа ши къобал тӀехӀоьттина вацахь, хьо бусалба вац бохуш, къамел деш ву-кх, Чумаков вуй, Чумаков вуй иза, чохь, тӀаккха и муха хета бах аса со цунах, со иштта хьалакхиъна ву, иштта хаза дин дуьйцуш. А цо тахана и дуьйцу. Вот о чём идёт речь. Муьлханиг ву шу шимма нийса? Ӏадуьту и да дукха хеттарш ма де цуьнга. Ӏадуьту потихоньку, жим-жим, жим-жим, иштта виста хуьлуьйтуш, Ӏа тӀе. Иштта аша Вот иштта ма дай. Аша дукха хеттарш, аша и къамел, не, ас боху ду, аша и къамелаш цуьнга дукха дан доладахь, шу доцурш кхин а хир бу шуна цунна давкаш еннерш. Поэтому осторожно, чу веана таг вуй, и дукха внимание ма е цунна. Валлахь, суна къахета, сайн цӀахь болчу сайн нахах а, сайн йишах а, сайн вешах а, нагахь санна хьажа цӀа а оьхуш, хӀора шарахь дац долу бусалба динехь ву со, сан хӀора, сан гергара нах, сан чохь мел верг, со кхеташ хӀумаш дац тахана хьадогӀуш долу хӀума, цундела чу ваьлла со, со кху чу ваьллера, со юха мостагӀа веш хилча, и оцу хӀуманашах понятиш ца кхета со юха тӀаккха. ХӀара йоцуш мел дукха, гӀазкхи маттахь мел дукха. Хьажал, дада, ас цхьа хӀума эр ду хьоьга. Хьо хӀинца керла чу ваьлла стаг ву кху чу вуй? Селхана, тахана иштта чу ваьлла ву кху. Вац, цхьа бутт бу со кху чохь волу. Не, вист хуьлуш вуй хьо кху чохь стабильно? Иштта вист хуьлуш, дечохь, сечохь, иштта вист хуьлуш со дара, ала олу, сайн дег дӀааьлла. Хезчу, хезна. Да, да, аса вообще боху, иштта цхьа керла чу ваьлла стаг вуй, цунна не то что кху чохь, иштта со стороны внимание ю. Цундела барас дукха тӀех хехкар ма де. Кеша кхетар, СМС кхетар. Аса вообще за что бах ас, ну, за то, что я хотел узнать, научиться, со Ӏама гӀоьртинера, со хӀума тӀеккхе гӀоьртинера. И ду, дад, и ду, хӀо, вай далгӀош, дад, вай далгӀош дерг, и ду, хӀара ма ду вай далгӀош дерг, дад, вай маьрша нах ду, нохчий маьрша нах бу, любой хӀуманна тӀехь шен мнени, ойла, лаам хила йиш йолуш ду боху ма ду вай, и хьан хила йиш яц боху хьоьга. ХӀокху чу ваьлла волу да гой хьуна. Оцо а бах, Султанс боху, кхечара Ӏуьйра Салахьс боху, Чингис боху, нохчий шайн мнени, лаам, видени хила йиш йолуш яц боху. Послушные мусульмане хила беза боху, дӀааьлла аьлларг дан а деш, тӀе а лоцуш. Кхин цхьа а хӀума хила дезаш дац боху нохчий. И ма ду яра вай далгӀош дерг. Чу эккхаш, хьо бусалба вуй, хьо бусалба, хьан ву бала бусалба, со милла валахь аьллачарна девлла ду вай, и цунна Макрон оправдаться дан оьшуш дац, иштта хеттарш деш. Хьан ву бала бу, со милла валахь. Всё, дӀаделла ду-кх. Хьан бала бац. Вайна хаа йиш йолуш хӀума дац, и ву вац бусалба, керста, хӀунда аьлча и кхоьллина волчу Дала цунна бен хууш ца хилча, ахь ву бахар ма ца тоьхьа. ХӀара, хӀара дай, хӀара Султан нари хӀорш, со хӀинца хӀорш санна цӀокан чуьра ара а вуьллуш, со бусалба волчу хенахь, Дала хӀаллаквойла хьо, Делан неӀалт хуьйла хьуна, цуьнга салам ма ло, и вогӀуш хилахь, дуьхьал вогӀуш хилахь, тӀехьа а дерзий, дӀагӀо бохуш, оццул соьца хьагӀ-гамо латтий нах бу хӀорш, со бусалба волчу хенахь. Не в том смысле хӀинца, хӀорш санна со чӀогӀа бусалба волу хан ю иза. Дуьххьара 2000 годашкахь вай бусалба ду бохуш, и ваххабизм вайна хьан чу тоьхна хан ю и. Бист ца хуьлуш ду, неӀалташ кхайкхадеш, Делан неӀалт хуьлда шуна бохуш. Айна тахана шаьш цӀокан чуьра ара а буьйлуш, иза бусалба бу, а ахьа хӀинца и хӀумаш хьо дукха хӀуманаш тӀехьа а кхиъна, не, хӀара хӀумаш лар тӀехь дац ахь аьлчи, иза цу хенахь шаьш йийцина песни хӀинца кхечу агӀор юьйцуш бу. Ас ца боху, сан дайша суна иштта объяснить дина-кх. Хьо ца вуьй, хьо ца вуьйцу ас, дада, ас хьо вац вуьйцург, ас вообще боху. Вай иштта воспитать дина ду-кх вай иштта динехь. Вай, хьайн лаахь хилара хьо, хьайн ца лаахь ма хилахь, цхьанний бала болуш хӀума дац и. Это твоё личное дело. Просто вай далгӀош дерг хенахь, вай нохчий ду бах вай. ХӀокху дуьнен чохь долу къаьмнаш санна къам ду вай, къам хили вайх бах вай. Кхин хӀума и религи байракх яй, и массо а Ӏуьргахь и религи ма йийци вай бах вай. Хьайна йийцахь, хьайн чохь йийцахь, хьайн религи хьайн чохь йитахь. Хьо нохчи ма ву. Хьо мичча вахчий дон, нохчи ву олуш ма ву хьо, бусалба ву со ма ца олу ахь, я цхьана листок тӀе со бусалба ву аьлла вазош ма вац хьо, нохчи ву олий вазош ма ву хьо. Цундела хьайн нохчи хила баха вай дон. А иза вай мостагӀашна выгодно ду вай иштта лелар, дада, кхетий хьо, хӀунда аьлча хьо и религи юьйцуш лелаш хилчи, хьуна хьайна тӀехь динарг, хьайна тӀехь лаьтташ дерг, хьайн маршо, хьайн нохчалла цхьанна хӀуманца хьан бала ца хуьлу, я хьан кхетам ца хуьлу. Хьо существо ю просто. Управляемое существо хуьлуш ю хьо. И существош ма хили вайх баккха вай. Хила еза шу бохуш, чулелхаш ма борш. Хила еза шу существош дон. ХӀинца шаьш тӀаьхьа бу, ша вема вицариш ду. Мердег водич, вижег водич, ма дицар, хӀинца хийцабелла хир бу, хаам цӀас церу лелдо. Цхьа салафит, малафит, цхьа ваххабист, ма цар. Тхом дацар, иштта боьрш доцу, цхьа осал девлла, иштта бусул тхом дацар цу вайна. И 2000-й годашкахь хилла болчарна массарна а дагадогӀу хир дуй. Делан дош хила деза бохуш, массо а меттехь Делан дош хила деза бохуш, тхаьш къамелаш дахь, всё равно нохчалла тӀехь дара ша долу хӀума а. Всё равно хьайн даг чохь нохчалла дара, хьайн гӀиллакх дара, яхь яра, нахаца шадерг дара. Ну, хӀокхара юьйцуш йолу хӀума ши, хӀокхара тахана лелош йолу хӀума ши, уьш вообще суна хетарехь, цу хенахь уггар ярый радикальный ваххабисто дӀабошур бара-кх и пайда, хӀокхара юьйцуш йолу пайда боцу къамел еш волу бусулба стаг вуй, и цара дӀа кагвийр вара-кх. Суна цхьа а кхарна хӀун хилла. Любой хӀума мегаш бу кхош дон, любой хӀума. Цхьа долчун курсе вац пока, ну, балилич. Буй, СМ, и нах буй, и шич я лери, нес, нус йолчу ван мегар дац. Именно оцу наха оьхьуз беха ма бу вай зударий. И нах бу вай зударий буй, церан царний сакъоьруш лелаш берш, хӀара нах бу, и хӀума мегаш ду бохуш берш буй, уьш боху и хӀума лелош берш. Ас хьуна Делан цӀерца дуй бу кхуна вай зударий оьхьуз бохуш берш, и нах бу аьлла. Кхетий хьо, уьш любой хӀума хьадеш нах бу, любой хӀума. Шен шичица дог-ойла йолуш вон, шен несица дог-ойла йолуш стаг вон иза. Не, просто, Мурад, ойла йина цо и къамел дийр а дац цунна. Шичина мара эккхар, шайн накъост, шен накъост волчу вахча цуьнан зудчуьнга бӀаьрг бетташ нах бу хӀорш, кхетий хьо? Шен каяла цуьнан царний шен гӀуллакх дийр долуш нах бу, деш нах а бу. Суна шен накъост велла ваьлла, цуьнан зуда хьаялийна нах бойцу-кх суна, Мурад. ХӀорш суна бусулба дин дийца гӀерташ бу, хӀорш суна дика ма бевза. Шайн къамел дуй, и къамел дола ма деллехь ма хаьа суна, хӀокхеран дог. Представь, Мурад, просто ойла йина оцу хӀуманна. Шичина мара эккхар, и эхь ду, цуьнца дӀавижар эхь дац хӀокхеран. Представь. Кхин хӀун хила деза, кхин бича пайда боцчу суна цхьа накъост вара вевзаш. Короче, Аргунехь цхьа нехан цхьа цӀенош дӀа а хьокхуш, цхьа некъ биллира кхокхара, нехан ков-керташ дӀа а дохуш. Шуна дагадаа декхар ду-кх и массарна а. Йо, оцу, и шаьш и керташ, и ков-керташ дӀа а хьаькхна, и пал бина, оцу нахана цхьана дакъанаш делла кхара цунна дуьхьал. Йо, ша воьдар баха цига дац шен керт. Юха шен юха йолу кертаца, сосед вац, иза иштта цига тӀе шен керте хьажа вогӀуш, иштта вевзина шаьш и боху. Юха цхьана дийнахь, делахь, иштта цхьа шен царний вогӀур вара йо, иштта цхьа декхар хьа ца луш, цхьа накъост ву, гӀад амал кхачийна шен. Тахана конкретно цуьнга вистхила воллуш ша, иштта вайша цхьаьна волчера вогӀуьйтахьа вай ша. ВогӀа ша боху цуьнца. Йо, дӀакхаьчча, неӀ а аравели боху чуьра. Мент ву боху, сотрудник ву боху и. Короче, со хьоьца кхидӀа къамелаш дан веана вац хьуна. Суна декхар деза аьлла. Серьёзно вистхили боху хӀара шеца. Вега вуй ша шега волан аьлла. Эцчохь шен йиша ю, шен хӀусамнана ю, короче. Ша хӀинца балха дӀаваха везаш ву. Ша шина чу а вайш, са а доӀуш, хӀума деш а бара боху цо. Кхетий хьо, СМ? Ва ша цо соьга дина къамел ду хьуна иза. Шен шина лергана хьахеза къамел ду боху цо, иштта цо динарг дуй. Ша цкъа дуьххьара цо аьллачунах ша дукха цецваьлла, хӀун бара ахьа аьлла, ша цкъа цецваьлла, хӀун бара ахьа аьлла, ша боху кхо куьг лаьцна. Собар делахь, Ӏад Ӏелахь, сиха ма лолахь, хӀорш дукха йогӀун кху махкахь, элира боху. Кхетий хьо цо шен цолчо? ХӀорш тахана нохчашна бусалба дин дийцина ца Ӏаш, нохчашка цхьа хӀума ала гӀерташ ю-кх хӀорш дац. Нохчашка цхьа къамел дан юьхь йолуш ю хӀорш дац, зудчаш. ХӀокхе хӀорш шайн орамаш царна евзаш ма ю хӀорш, ша ерш. ДӀа ца йийцарх хӀорш. ХӀара зудчаш ма ду хӀара, и вай зударий оьгӀаз баьхнарш, о Нохчийчохь и боьха мел долу хӀума лелош ерш хӀорш ю. Кхетий хьо? И свобода дӀайолуш ю хӀокхеран, цундела ду хӀара зудчаш хьерадевлла, шаьш мича лелар ду ца хууш. Лай амалера нохчий арабовларна кхераелла, дӀасауьдуш ю хӀорш, шаьш хӀун лелайо ца хууш. Кхетий хьо? Нохчаш дуьххьара тешнабехк беш бац хьуна царна, хӀинца а бийр ма бу хьуна дуй. ДӀадаьлла аьлла хеттачу хенахь нохчий гӀуллакх дац, гӀарт чӀоле шайн пуха дӀайоккхуш ма ю хӀокхеран, хӀинца а йоккхур ю Дала мукъалахь. Сибрех дигина, Сибрех лелийна, кхин цкъа а цӀа боьрзур бац аьлла, суьйле охьахевшина лелла. Юха догӀу 19 векехь, бӀешарахь, 1700 годехь дӀадоладийна. Цхьа 150 лет тӀемаш беш, уже тӀаьхьара 200 тысяч стаг махках а ваьккхина, казакаш, мазакаш, теркйист йолу ваха а хийшош, хьа а баьхкина, нохчийн къам мотт-таӀийна лаьттина, цул хьалха монголаш, цул хьалха Ӏаьрбош седьмой векехь, восьмой векехь, да, цу Дербенте кхаччалц хьа эц сиа ца бовлуьйтуш дац, латтина хӀинца 30 лет бен ма дац уьш, вай Дагестанера сиа йойла хӀумаш дац, хетий хьо? 1400 лет уьш сиа йолуьйтина ма яц уьш, вай. Метта дозан тӀехь латтийна ма ю уьш, дуй, ца хаьаш бу моьш бу нах, дуй. Метта Дербентехь 40 асхьаб бу хӀокхеран дӀавоьллина, дац. Уьш хьа, юха олу даима уьш, бахой хьовса, асхьабаш Дербентехь, уггар чӀогӀа командираш бу шуна уьш, дуй, вайна хьабаьхкина. Уьш муха чохь лазар кхетта белла бу уьш, муха белла бу хьовса дӀадило. Ша дика хууш ма ду хӀокхарна. Иштта, уже 1000 шо, хӀу ю хӀара, Персидский импери йохуш, цаьрца леташ, юхара Ӏаьрбой хӀара хӀумаш яхкелла хӀумаш хьайо, хӀокхара леташ, монголаш яхла леташ, гӀазкхех леташ, дац, таху ден тӀехь хьадаьхкина ма ду вай къам, хӀинца хӀокхаьрга хӀаллакдуьйтур ду. ХӀокхарна дукхачарна моьтту нохчийн къомаца дерг дӀадаьлла, и дӀадаьлла аьлла хетачу хенахь, юха метте а хӀоьттина, хӀинца а хӀуттур ду, цхьа шеко яц. Баркалла шуна, Дела реза хуьлда. Халахетарг вай нах иштта цхьа наивный хилар, и новкъа ду. Кхузахь цхьа религица, цхьа хӀуманца цхьа тӀом беш стаг ма вац и кхузахь, просто кхета ма веза и хӀу дуьйцу. Да, дог дечча, сихвелча цхьа багара эккха хуьттаренна а дӀа олу. Ну, хьан цель и ма яц я тахана. Через эту религию Ӏехош, хӀаллакдеш ма ду вай къам. ХӀаллакдеш боху, это не значит, хьо физически вуьш дӀавоккхуш ву боху ма дац и, просто хьайн къомаллех хӀаллаквеш ву хьо, хӀокху дуьнен чохь. ХӀокху дуьнен чохь суна, СМ, хӀокху аренца вай Ӏаш ду вай, СМ. Мурад. И ша долу къаьмнаш ду хӀокху арахь, ша долу къаьмнаш. И цхьа даздеш ца дуьйцу ас, и цхьа хьестош ца дуьйцу ас. Всё равно нохчий санна нах бац кхузахь, цхьа а вац кхузахь, оццул хаза долу нохчалла хӀаллакдеш ма ду вай. Ва оцунах самадовлай шайн нах, аьлча, кхеташ бац кхара нах. Достоверно, сахьихь дуй, Сахьихь Муслим, Бухари, раз охьадеш, Къуръан тӀера аят, сура охьадеш. Хьо Делах ял боьхам ю олу кхакхара. И ма тамашийна хӀума ду, и хӀун ду да? Со тӀаьхьа кхуьуш вац хӀума. Цхьа. Хьажа, СМ, примерно, хӀинца оцу хӀуманна сакхетам муха бу? Например, боху ас, со цхьанна дех цхьа а хӀума лечкъош вац, я со цхьа сайн мнение алий, сайна хетарг алий, со цхьанна дех кхоьруш вац. Цхьа чӀогӀа стаг ву а ца боху ас, я со майра стаг ву а ца боху ас. Ну, сайн мнение ю, адамийн сий тӀе со кхийдаш вац, я адамна со зуламна араваьлла вац, Дала мукъалахь, я цӀа хилла вац. Ну, сайн цхьа адамех хьакхалуш доцуш, адамийн личный хӀума доцуш, общий долу хӀума дуй, цунах соьга сайна хетарг ца дийцийти, соьга ца алийти, цхьа да вац. Де, и дис ду-кх. Со вета ца ваьхьа. Со оццул чӀогӀа нах кхоьручу хенахь, и ваххабизм, уггар нах, уггар хала долчу хенахь, и оцу ваххабизм юкъе а вахана, миччу хенахь чулелхар буй, шадерг хаа а хууш, всё равно сайна и цхьаъ ду аьлла хета а хетта, сайн даго тӀе а лаьтташ, цу хенахь лелийна ас и дуй. Сайга дукха нах бист хуьлуш болуш, сайн ши чой а даже бист ца хуьлуш, ваххабист ву аьлла, соьх дӀа а хербелла. И ша долу хӀума лелош шел лелийна ас и дуй. Ну, тахана со дуккха хӀуманна тӀекхиъча, ас и боьхалла охьатесса. Я это оставил, дон. Ну, тахана оцу чохь и боьхалла, и осалалла, и ледара хӀума чохь ду аьлла дӀа а аьлча, и хӀума тӀелоцуш волчу волу стагах со кхеташ вац баккха ас, дон. Ас и сайна и гучу ма-деллехь, и гучу ма-деллехь, ас дитина-кх и хӀума аса. Я оставил это. Оцу цхьанна кхера везаш мац со и Ӏаддитина аьлла. Ничего себе! Я со цхьанна неслахь хила везаш ву, я суна лаа ца лаа лело дезаш ду ас и цхьанна мо багӀар бохуш. ХӀокхарна и дуьйцуш бегина дац, Мурад, дац ала, ала ма дезий, боьрш доцун, боьрш дац ала деза, даса ала деза, Султанс ала деза, аса ала деза, любойчо ала деза, ша нохчи валахь. Боьрш доцун ду бах ас, шича лерий, нус йолчу ваха мегар даций, вешах йисина зуда яло мегар дуй бохуш долу хӀума юкъахь долу хӀума боьрш доцун ду бах ас. И соьга ца алийта Мурад, ойла еш оцу хӀуманна, ойла еш. Хьайн шишина мара кхета йиш йолуш вац хьо, цуьнан молочный ваша вацахь. И бохург ду, хьан дейшех вакха везаш ву хьо, цуьнан цӀена иштта, цуьнан мара кхета, представь. Ва и ма бац, и хӀумаш ву Делера. Представь, ойла еш оцу хӀуманна. Ма дац и лар тӀехь хӀума ма дац и. И муха хир ду и Делера? Иблисера хӀума ма ду иза. Цуьнан ненца, хьайн нес нанех, цуьнан веккха хила везаш ву хьо, примерно, дац, хетий? Пхиоза. Вуззалц. Вац алаш? Цу хӀуманах хӀу Девеши йоӀ хилча хьенах ваха веза. Маршалла хила шуна. Девеши йоӀ хилча хьенах ваха веза. Цуьнан ненах ваха веза, хьайн несах, девеши зудчунах. Ваха веза. Ма оьзда мужественный хӀума ду, Ӏалилов. Не, мича просто, вайн юкъахь мича лелар ду, хӀума алиш? Просто. Вот подумайте, трезво думать деш, серьёзно. Трезво ойла еш, хьо висинча, просто задумайся, хьан нус юкъ, хьан веши зуда юкъ, хьан жима валлош хуьлий, воккхал. Оцу цунах цхьа шеконаш хьан даг чохь хилар, и муха хета хьуна хӀинца цуьнан цхьа хӀума лаа мегар суна, цунна ас цхьаъ дан мегар аьлла. И хьан дог-ойла муха хир ю хьан и дог-ойла, и бах ас. Иштта хуьлий и дог-ойла? Иштта хуьлий ца гӀийна суна, нех, муха хир ду? Ва и Дала муха эр ду, и санна долу хӀума, Дала муха эр ду, адаме и санна долу хӀума муха эр ду, Дала муха олу и санна долу хӀума. Вот мне это непонятно. Ва оццул боьха пайда боцуш долу хӀума муха олу Дала? И цхьа озабоченный, цхьа маньяк юй, цхьа зударша тӀаьхьа елла, лелла йолу хӀума юй, цо бен и хӀумаш яздойла ма дац. Зуд гича мегаш воцуш волу стаг вуй, цо бен и хӀумаш язйийра ма дац. Цундела ма боху ас, образование яц сан исламском, хӀинца дуьйцуш хезча цецваьлла-кх со. Суна иштта хеза дац иза. Суна дин кхечӀагӀа хеза, вайн массарна санна. Хьуна кегий долчу хенахь ма хазара. А раз аьлла, хаза ма хезна, ахьа цуьнга ладоьгӀна а аьлла, Къуръанга ладоьгӀна а аьлла, юха со гӀуна кхуьуш ву-кх да ватаг. Со цхьана кхечуьнга дузуш ма вац, со Библига дузуш вац, со кхечуьнга дузуш вац, Къуръан аятий, хьадисий, оригинальный дузуш ву со, шаьш реза дац, дехьа долий, хьовса проверка е баха, нагахь санна шаьш иштта реза дац, специалист хьаволи, хӀокхуьнца доказать деш, къастадай вай баха, и аьлча, со хьо хила везаш ву, кхетам чу ван ваьлча. И аьлла, и ду кху проблема. Хьо кхера, и ледара хӀума ду, и хуьлийла дац Делера аьлла. Хьо ваьш вацахь, хотя бы тап аьлла, вист ца хуьлуш, Ӏад мукъа, и поддерживать ца деш. Ӏад мукъа, пайда боцу хӀума ма ду иза. Валла, ас ма гур яц, сайн вешин зуда сайн цкъа, я шича ма гур яц, я со керта ван, ас керта сискаллин йолчу керта йолу йоӀ ма гур яц. Я мага ца йина. Со иштта кхиъна вац. Вай муфти вахен, кеда чохь ма лийра цо, иштта мекхах вакхийна вац бохуш. Муфти ву-кх вахен, пуьчаш буттуш дац, кхин ваккха, и шен вала меттиг ца битина. Вахийна ву муфти, дац и вопрос делла. Кеда чу йоьттина ма лийра цо и. Кеда, и муфти чу нохчашна, кеда чу йоьттича хьайн нес, хьайн шура бала, хьо хӀу ма дӀаяьлла хӀума хила еза. Кеда чохь яла, гӀуммагӀа чохь яла, дац, вообще, хӀу къамел еш, я. Де, да, ду, шу деш ду. И хӀу проблема ю, шу И бахас. А хьан проблема яц, цхьа абсолютно. Хьабаьхкина атеист, хьабаьхкина атеист. Салам, Ӏалам, де дика хуьлда, суьйре дика хуьлда долуш беш баьхкина. Шен цхьа проблема яц, хьунам, хьай дӀакхиа, да? Ху асит ювен, ва, церш хуьлда. Аш вахтовый режимехь бу, ай, битина, а чиха ма биша, вахтовый, а ти дӀадо. Атеист вац со, Иса. Салам, Ӏалам дац, де дика хуьлда, суьйре дика хуьлда дац, цхьа хӀума дац, и здравствуй, до свидания дац, бакъволу атеист ву хьо. Дежурство дӀайолаелла цу. Иса, ас Ӏамор ву кхак. Иса, хьуна цхьа проблема яц. Цхьа проблема яц. Эсэ моцнех бехк ма билла цунна, бехк аса ца ло хӀокху чу ваьлча, дукха йолу. Салам ду, да, хӀун проблема ю, ба, цунна. Цхьа приветствие аса ца йоккху чу ваьлча, бакъдерг. Мурад, хӀун проблема ю бохучу, цунна и бара сам, салам ца далара, салам, шен ма лаьа, ца лаьа, шен гӀуллакх дан, цунна дац, иза бала бар. ХӀун проблема ю бала дела, бара. Проблема, хьуна цхьа проблема яц. Стоп, везан дац бохуш, шаьш ма дара. Все идём, и я иду бохуш, дӀаихина дойр дац вай, Ӏийса. ДӀакхаьчча вай уже. ХӀара дуьне мел ду, цыганаш санна даржа а дина дац. Хьайн мохк хила йиш йоцуш, хьайн байракх хила йиш йоцуш, собар де, собар де, собар де, хьайн гимн хила йиш йоцуш. Эмкалчий, ворхӀ кхоллуш дац, дӀалелчахьана дойла шу бохуш дуй иштта. Кхин цхьа дарба леш дац. ХьатӀа ала ма яра, цӀе ма яккхахь цуьнан. Бехк ма биллиг. ХӀа, вуьтур ма вац, Мурад, вуьтур ма вац. Да, да, все равно. ХьатӀа ала кхарна дийца хӀумма даккха. ХьатӀа, и вуьтур ма вац кхара. Вай, ю багӀаз, эхь ду, ю нан, хӀара хилли, важа хилли, цхьа пайда боцу. ХӀунда аьлча, дӀахаьттича, хӀунда аьлча, жихад дуй цига аьлча, муфтис аьлла ду баха, хӀинца селхана вагӀина муфтис, оцу чу цхьа аят къобалдеш вацахь, кафир ву боху. Юкъа хьан муфтис къамел деш, да? Долу хӀума хеттича, СМ, иштта Украинехь дерг жихад дуй аьлла, ай хаьттича цо олийла, цо жихад дуй я салахь аьлла ду ала, цел жихада хӀу ю хаттий. Ай, да, да. Ва Украина муджахидина юкъа. Яц, яц, яц. Защита русских и русского языка. Русского языка. Цель джихада — защита русских и русского языка. Русскоязычное население, русский язык защитить шет беш, Украина. Джихад дукха. И на самом деле и джихад ма дуй иза. Хьажал, цель нападения России на Украину — защита русских и русского языка. Денацификация. Не, и денацификация, и ша ерг, и цель, на самом деле, ша йолу цель — защита русских и русского языка. Вот, всё, и сам мы джихад, да. Вот джихад, цель этого джихада. Хада защита русских и русского языка. И войско Иисуса бех гини, он тӀе жӀарши, цхьа пал болуш, да, и вообще интересный хӀума ду, и вообще бред, да. Шу ца кхета украинский маттахь ислам тӀе ца лоцур, цундела русский язык надо распространить. Цигахь шен бу да, цара просто вай нохчийн къам дуй, иза цунна подмен культуры олий цунах, иштта подмен культуры йина, хьан идентичность автохтонный, хьалкхиъна долу, лаьмнашкахь, дайшкахь, гӀарчӀел Ӏийна долу къам дац, цунна оригинальность дӀа ма яккха боху ас. Да, доху чу хьо веача дуьйна хьо чу лелаш берш цига, но хӀун проблема ю боху. Да, маситта хьо хьа а велла кхуьй. И къамел муха дийр ду? Уьш дац хьуна? Нохчий хила ца деза вай цхьа хьалха? Кхина хилла шен луш, ну, ай, ца деза, да? Ма олу ас, хила бусулба хила деза, нохчий хила деза, да. Цунах подмена культурно-традиционных ценностей олу. Валла, хила гӀерташ, шайга тӀаьхьа уьш вен ма вий, шаьш тӀаьхьа уьш. Каждая идеология, любая идеология, стремится изменить твои культурно-традиционные ценности. И хӀунда деш ду, чтобы из тебя слепить то, что им нужно. Россия пыталась нас сделать русскими, цара и муха ду, силой оружия дора цара. Но иза чекх ца долий, кхетта гӀазкхий, кхетий шу? Они в 21 веке, наконец-то до русских дошло, что чеченцев с помощью оружия не изменить, с помощью террора, страха. Что надо сделать? Они нашли подходящую идеологию. Ислам в лице салафита, суннизма и тому подобное. Вот тахана и идеология вайн подмен еш бу уьш, подменяет наши традиционные устои. И чекхдолий, из чеченца можно лепить кого угодно. Араба, мусульманина, русского, цхьа башхо яц шуна, и ду цара лелош дерг. Тахана дерг тӀом бу шуна дӀабоьдуш берг шу дукха дахьаш. Мы сегодня на идеологическом фронте войны. Кхетий шу, мы тахана пытаем защитить наш народ, защитить наши ценности. А нам сегодня пытаются привить арабские ценности в лице ислама, юха тӀаккха. ХӀунда аьлча ислам построен на арабском культурных достояниях, на культурных ценностях, на арабской морали. Иза нах кхеташ верг, иза стаг ле Ӏовдал ву, ле ойла еш вац шен хьекъалца. Кхетий шу, и ду и галдаьлларг. Но на этом фронте есть такие идеологические войны, как Д, Султан, уьш цхьанне бусалба нах бац уьш, они просто выполняют свою работу, работу этой идеологии. Кхин хӀума дац шу. Если вы к ним вот так будете относиться, а иштта отношенеш хуьлий адамашка, шу цара аьлча, шу дог детӀа дац шуна, шу ас нервировать вийр вац шуна адамаш. Просто относитесь к ним как к пациенту, как врач относится к пациенту. Кхетий шу? И ду шу галдаьлларг. Цара хӀун аьлча шу дог детӀа, дӀадим чӀогӀа ала, вогӀуш ву. Шуна, со вогӀуш ву, со Ӏатта шуна. Суна ца вогӀуш вац, дика хезаш ву, дика хезаш ву, товжана. Хьайн зук тӀе тӀе вогӀу. ХӀара массо а тӀетоьхна хӀума аса. Не, хьо хезаш ву, аса вукхунга бах, товжана. Хьо хезаш ву, вукхунга бахара аса, ца хеза аьлла дела. Ты как будто далеко от телефона, гена волуш санна ву. Связь бехке бу. Де вац чу веъчунца, цхьа личный конфронтация ма довлийша бахара аса цо аьлчи. Бейте их, потом цо олуш хӀума хьалаьцча, и цунна тӀехь чекхдовлийша, тӀаккха цунна ала хӀума ца олу, оха чуьра ара оьккху сразу ваде, кхетий шу? ХӀинца цо эли, ша цӀена нохчо ву боху. Вуй, ву, окей, докажи. Сделай утверждение, мичахь ю, масал, хӀун леладо ахь нохчи хилла? ХӀара, хӀара а леладо. Дац хьо нохчи ву эр ду вай. И ала ца хаьа цунна, цунна цхьа хӀума ца хаьа нохчалла гӀиллакх чохь, муха хета шуна? Цхьа масал дала дан хьекъал ца кхечи цунна, кхин хӀума а дац. ХӀун нохчи ву иза? Пустышка, а не чеченец. ХӀокхул проблема яц ца хинера суна. Не, вай тахана йоккха проблема ю шуна. Вай цара и шина тӀамах дай а дайна дӀадаьхча, вай чекх ца девлла, кхетта уьш. Вай тахана кхечу агӀор дойуш ду шуна цара, вайн юкъара нохчалла дӀа а йоккхуш. Вай и эшам хуьлий и хӀума тӀехь? Вай дӀадойр ду шуна дуьнен тӀе нохчий санна, къам санна. И бохург ду, и бохург ду, как нация исчезать деш ду-кх вай тӀаккха. Да, да, уггар кхераме тӀом бу шуна хӀара вай. Метте гена хьовса ца йоьжу вай, дехьа бо суьйлий гиний шуна, дӀахьовсийша циге, и деш ду-кх вай. Суьйлий, иза-м цхьаъ дара, хьалацуьйш Суьйлел хуже хир долуш ду-кх, суьйлел хуже. Египет хьалацуьйш, Египета шайн хенахь шайн цхьа мировой истори йолуш, фараонаш болуш, шайн цхьа культура йолуш, шайн мотт болуш, шайн традиционный цхьа ценность йолуш нах хилла шуна уьш. Мировой истори нах бу шуна уьш. Хьажийша тахана царах хӀун хилла. И хир ду вай, кхетий шу? И хир ду шуна вай. Вай тӀаккха Ӏуьйранна через 50, 100 лет вай тӀаьхье юй, вай тӀаьхье вайн бехк буьллур бу тӀаккха. И вай дайша нах хиллехьара. И шайн нохчалла тӀехь лаьттахь вайн тахана хӀара-м хир ма дацара, эр ду цара. И вайна хезар-м дац, вай дӀадойла хир ду де. Ну, цара эр-м ду шуна вай тахана эшам, царна и нах туьйлий, тӀебаьхкина нах бу, я Дела Султан санна. И ду шуна вай тахана юкъахь дерг, кхин цхьа хӀума а дац шуна. Йоккха проблема хилла вай, оказывается, со ведда лелаш дац тхуна, со балхашкахула лелаш. Хьо баьрга гӀала, султаницам, къинтӀера вала, султаницам сан ларам боху цхьана а вара, цо-м ша Ӏарбо ву, признаться дийца, ша нохчи воций хаийта, цо-м в любом случае, хотя бы иштта хоуьйтуш хилчи, сан ларам хир бара оцу нахаца цхьаьна, нохчи мотт буьйцуш, ша хилча, ша нохчи ву а ца бохуш. Ша мила ву ша олуш хилча, сан ларам хир бара, сан мотт Ӏамабина цо аьлла а хотя бы дац. ДӀа нохчалла тӀехӀоьттина хьаьжна кхара аьлла, цхьа ларам хир бара сан. А хӀорш нохчи бу бохучу, боху ша долу магадеш, ша долу мегаш ду бохуш. И хаттар жух, шаьш тӀетоьхна жух цаьрца. Вай юха валахь, Дела, хуьлий дац сан хӀума а ца олуш. А, иштта и ду, цу хенахь мегаш дара, цунна меган ду иза бохуш. Вот тӀаккха вай осал хӀума дац и, цунна мегачи, суна мегачи, хьанна мегачи, осал дерг осал ду, хӀунда ца олу? Ледара дерг ледара ду аьлча, кхин хӀума ма дац цигахь. Харц цӀераш ю-кх цара тоьхнарш. Шаьш бу-кх и ша долу и дин бехвеш дерг, оцу АллахӀан луьйш берш, Делан луьйш берш, настоящий атеист уьш бу-кх соьга хаьттича. Суна иштта го-кх и картина. Бехк ма билла. Юкъ Ас тахана, суна тахана цхьа чӀогӀа дика материал карийна, ас балха чу кхаьчча, тахана и хӀора чохь дӀахьожийта хьовза хьажар ву со. И чӀогӀа дика материал ю шуна, коьрта чохь жимма хьекъал долчун ойла яла баьхьа сан. Иза искусственный интеллекто йина расследование ю. «Откуда взялась в истории человека Коран, Библия?» аьлла, йина расследование ю. И ясно на пустом месте, а цара хӀун дина, егга хӀокху адамийн карахь йолу информаци юй, Библия лаьцна хуьлура, Корана лаьцна хуьлура. Это несколько тысяч гигабайт. Исследование, и чу а йиллина цара. Цо за 120 часов йина расследование, я гӀовшина, йина вывод шу цо чохь йоьдуш яц и стаго. Ас тахана дӀахазийта, ас ницкъ кхача хӀума де ду шуна, чӀогӀа информативный хӀума ду шуна, тахана карийна суна кегош интернет. Оцу чохь ясно, иштта дуй, по белому чохь дуьйцуш дерг ду цара, бохуш дерг ма. Ну, там чисто, это, по-умному разложить дина, по ниточкам, по полочкам разложить дина цара. Мичара даьлла и муха хьадеана, и Библия муха юкъаяьлла, Коран муха юкъадаьлла, хӀокху дуьнен тӀехь дуй, массо а хӀума хьадуьйцу иза наха доццаьрча. Цхьа жимма корта чохь, жимма хьекъал долчу, дӀалоцур долчу хӀума ду иза. Хьан чу кхуссур ю я? Аса онлайн транслировать хьовсур ду вай, массаьрга ладогӀий ду вай чат. Суна хеза ахь бохуш хӀума ду. Хосит, чат чу валан отдельно, гӀуллакх дара сан. Марша вай ваша массаьрга. Делахь тайзан, ахь бохург дац и бакъ ма догӀу хӀара Делера хила йиш йоцуш долу хӀума ду хӀара адамаш язадина, лелийна, шайн нах тӀаьхьа а хӀиттийна, цунах шайна пайда а оьцуш дац, массо а агӀор дац. Церан синош тӀехь, церан кисанга хуьлу, шайн цхьана адамо придумать дина религи ю. Например, Къуръане отказать дан йиш яц оцунах дац, Библиях. ТӀаккха Библино хьуна отказать дийр ду. Библия отказать дан йиш яц Торех, тӀаккха цо хӀара отказать, вовшах зависимо ду иша, друг от друга переписать дина ду и дац. Цу тӀехь шеконаш яц дуй абсолютно. Елахьара, цара Къуръан чохь язо дацара, Торо бохург де, церан шайн судья ву, Библи шайн ву бохуш, шуна арабашна даийтина боху, но нохчий эцунах ца кхета, шуна арабашна даийтина ду аьлча, кхеташ бац кху аша, дац, арабашна а гондахь болчарна а аьлла. Шайн эцхьана вай цхьа а войш вац, ле дойш дац, ле вай долчохь лухалуй ца хаьа, хӀума ца хаьа царна. Ну, яздина-кх цара. Ну, цара яздочу нах шайчарна яздина. Ну, просто шайн цхьа караван лачкъош, кхин алсам цхьана деревне тӀе кхеча, цигахь толам боккхуш, и деш, тӀаккха цара придумать дина и хӀумаш дац, и Делах тешар, тӀаккха церан хьалха болчеран подчиненехь хуьлу уьш, йо Къуръанах тешар, йо гуш доцуш долу малайкашах тешар бохуша. Ну, и тешар тӀехьа дӀадиллина хӀума ду церан. ТӀаккха юха дона, къематде хир ду, юха хьала а гӀаттийна хьуна, къаьхьа дореча лур ю хьуна, гуриш лур ю хьуна бохуш, цхьа нах Ӏехош бу-кх цара и хӀумаш дуьйцуш. ТӀаккха юха тӀаьхьаренна и предопределение ца олу хиндерг, юха цигахь адам Ӏехош ду цара, хӀара мел долу хӀума кхоьллинарг вац цара, цо леладойтуш ду вайга хӀара хӀума бохуш. ХӀинца цуьнан тӀехьа а хӀоьттина, и цара просто АллахӀ олу, хӀаьта церан илахӀ хилла, до Торе чохь илахӀим хилла, Ӏиллам церан артикль ю, цара гӀовш доху цунах, иштта АллахӀ вина-кх. ТӀаккха хӀара тӀаьхьахӀиттина болу нах, хӀара Дала де боху вайга бохуша, церан военный пропаганда хуьлу. Ткъа Дала де бохуш хилча, хӀокхара дан дезаш ду иза, хӀокхарна Дала трофей обещать йо, тӀаккха юха беллачуннахьа, кхин догахьа, шортта догӀна, бахам обещать бо, изумрудный зданеш, деши, къеа де дуй, вай долчохь ӀиндагӀ хуьлу, царна ӀиндагӀ обещать до, вай долчохь шовданаш ду хиш, царна уьш ша обещать до, юха тӀетоьхна-кх цара моз, шура. Иштта пропаганда гучуйолу хӀара еша волавеллачуьнга. Хьо спорашка вийлахь, цхьаьнца и адам ца кхета оьху цо ша хьаяц деша ца деша, дукхаберш суна цхьа кхетар бац аьлла хета суна, хьекъал долуш ма бара. Иштта система ю хӀара. Цундела и Тора зависима ду Библиях, Библи зависим ду Къуранах. Уьш кхоьа иштта. Конечно, адамо придумать дина, Дала никогда эр доцуш долу хӀумаш ду цара дуьйцуш дерг. Ну, цхьа подмена ю цара вайна еш. АллахӀ Делий бохуш. Ткъа дукхахболчарна АллахӀ вовзаш ма вацара и салам томар. ТӀаккха цундела и Дела вовзаш хилла дери, и Дела хьахаво. И Дела муха вовзаш вара ас, коротко олуш шуна, жима волчу нах иштта массо а беро хотту, Дела хӀара хӀун ю олий, иштта берийн хӀумаш ду-кх иштта хьуна, хӀара хӀун ю, хӀара хӀун ю бохуш. Массо а интерес вац доху, цу иза керла дуьнен чу даьлла бер ду, цхьа хӀумаш ца хаьа цунна, ахьа дуьйцу хьайба ю, кхора ю, Ӏаж бу, хи ду, шовда ду бохуш, иштта дуьйцуш. ТӀаккха эхаре природе тӀе ма кхаьччина, хӀара мичара даьлла, слон хьан дина, тигр хьан дина бохуш. Цхьаллиг цхьаьна цунна разумно дала ответ дац тхуна, хӀунда аьлча ца хаьа дера. ТӀаккха просто и дош олу-кх адамо дац иштта. Цхьамма шаьш дин доцург адамаш Дала дин ду олий. ХӀора къоман юкъа шай, даже ду хьуьн чохь Ӏаш берш бац и остров тӀехь. Цигахь церий хир юкъа догӀун дӀакхойший, цхьамма ду моьттуш массо а церан роликашка гойш царна юкъа вохчун цара адам дууш, нах букъуш цхьаберш. Иштта системехь хьайогӀуш йолу хӀума ду хӀара дуй. ТӀаккха хьоьга дӀа а хӀоьттина, и мила ву ца хаьа, жима волчу нахе соьга иштта аьллера, и шега аьлла бара тхан дас, тхан дас шен дега шега иштта аьлла бара догӀун, шена ца хаьа, цхьанне гина а вац, и гуш вац, и мичахь ву, и стигала ву олий дац, тӀекхочуш вац, цхьаьнца хабар дуьйцуш вац олий. ДӀадерзадо и дуй, иштта объяснять деш, иштта чудиллина, иштта довзар ду и дош, и Дела бохуш долу дац, хӀунда аьлча вай цхьа хьекъал ду-кх иштта цхьамма ца йича хуьлийла дац кхара хӀума олий. ХӀинца ара а болий, арабаша, до уличкахь, хӀара Ӏайг цхьамма ца бича хила йиш юй яц, ткъа иштта на психологии действовать ма дой цара, тӀаккха цара и дош тӀе а тухий, истинный АллахӀ ву и бохуш. На самом деле, уьш харцлуьйш бу, пич болуш бу уьш. Церан хилларг илахӀ ву, цара и Тори тӀера хьаэцна ду, илахӀим олуш. А зависимо долу дери, гӀошаха, цхьа упрёк шен йиш йолуш бац уьш, хӀунда аьлча цхьаъ дӀадолахь, как карточный, гӀурра, духур долу дери, да, церан. Цундела зависимо бу уьш гӀошаха. Тахана муха ду, мусульмане, христиане, братья бохуш. И цхьанне иштта по цепочке хьадогӀуш долу дера. Иштта переписать дина эцу тӀера. Тахана дуккха Ӏилма долу нах бу къуьйсуш, хӀара Къуръан эцу Библи тӀера хьаязйина ма ду, эцу тӀехь доцург гайтуш бохуш. Цхьа единичный случайш хир ю до, цхьа пленнашка карабаьхка царна хӀун дан дезий, Ӏайша дон эццахь йиснера йоху цунна. И, конечно, эцу Библи тӀехь хир дац Ӏайша йисина дуй. Нагахь санна и баккъал уьш хилла далахь и хӀумаш. Хилла дацахь, тӀаккха хилла тарло цигахь уьш. Иштта хьайогӀуш процесс ю хӀара вайн тӀехь дуй. ХӀара Делера хила йиш йолуш яц, хьайн шичийн накха баий, важа баий дуьйцуш хаза дац, абсолютно. ХӀинца тахана адам тӀаьхьакхиа долу хӀума, хӀара мел кхоьллина волчун муха ца гӀара дона, инцест до, я мегар доций. Ну, цара шайн хьекъал ца хилар, чу яздина, эцци чу яздина, шайн тӀаьхьахӀиттина болу нахе леладайтина, седьмой веке, восьмой веке, пусть будет девятый веке, но тахана хӀоккхул долу медицина, мел долу хӀума дац, эцу хенахь копьёш кхуьйсуш, стрелаш бечу Ӏийна болу нах ма бай уьш дона, до, адамийн память дӀаяккха, корта дӀа а боший, аьмкале цӀока тӀе а юьллий, цхьана метте охьа а вуьллуш, до малхехь латтош цуьнан память галъялийта, и нагахь санна шайн оьшуш валахь дац, и цхьа онда дика валахь шайн. Шайн агӀора дӀаверзийна. Цара массо а дешан определение ло-кх, например, бераш дечун, до, педофил олу цара, тӀаккха дона, кхечунах гитарист олу цара, цхьа определение шу-кх массо а хӀуманна. Иштта Эртугрул кино хьаьжча хир ду шу дуккха, цуьнан цхьа жима волу кӀант лачкъа а вай, цхьа кӀур бетташ, цхьа шаманаш, обычно, эцу наха лелош ду и хӀумаш, и цуьнан память стереть де гӀерташ, и кхин бераш ду цигахь, и хӀумаш леладо-кх цара. Иштта вай берий, хӀара вайна дац ала гӀерташ ву со, чӀогӀа вай даккхийчарна, вай тӀаьхье юй, царна ю хӀара йоккха угроза дуй, церан хьекъалшна дуй, тахана через литературу, пропаганда, мила чӀогӀа пропаганда ю, дӀайоьдуш дац, и пичи буч, эхь ца хеташ. Ишак Дела цӀе йоккху вуй, АллахӀ бохуш гойту цара, нана, любой багара аз мел долуш йолу хӀума дӀагойтуш, къиг хилийри, бе дӀаяц дона. Селхана цхьа дахка хилла, Къуръан охьакхоьссина бохуш. И дӀайоьдучу дона, и пичи буч до, Каби тӀера маьждиг чу до, цхьа искусственный интеллект чу волу, цхьа хӀума йина хир ю цара суна, ца хаьа, ChatGPT йина, я хьан йина, и малик дӀадоьдуш санна гойтуш цхьа хӀума ду, адам тило. Это гуш лаьттача обман ю дӀайоьдучуьнга. Иштта обман царна хьадеана ду багӀи аса мара. Иштта эцу хенахь нах Ӏехийна, тахана вайн гуш йолу видеош чухула, и видеош гойтуша, и охьаховшийна, и молланаш бу, и шаманаш. Иштта Ӏеха деш хьадалош ду-кх цара. ХӀара дац Делера, хӀара хила йиш яц, Дала вайна хьекъал делла массарна адамашна. Цундела цо хӀара ша дерриге хий делла, вайна латта делла, и помидорег, меллег хьалайолий хууш. Бер волчунахь, даже помидорех ца Ӏар хӀу, хӀара вуй хьуна. Помидор олу хьуна хӀу бохуш дац, иштта цӀераш аьлла дешна баьсса, наьрс олу бохуш. Хьадаьхкина ма дай. ТӀаккха тахана вай муха ца олу вайга иштта хьаьллира тхан дайша, цӀа леш вац бахара цара, шен да велла, цо бахара и, хӀинца волуш вуй. Тхан дас, соьга хьала, со лийр ву, ас бериг дӀалой, даим волуш ву, вай леш ду, вай Далла кхоьллина ду боху, бакъ ма дай, вай леш ду боху. ТӀаккха велларг юха ца вогӀу олу цара, ва ма ца вогӀу, ца а веана ма вац и. ХӀора хьуна хууш доцу, шайна хууш доцу хӀуманна тӀехь цигахь хӀара хир ду хьуна, важа хир ду хьуна бохуша, хьекъал манипулировать деш, дӀалелош бу. ХӀинца даьлча и тафсир дац иза, хьо Къуръан, хьан, хьо нийса ца кхетта, тобар дела олий, ша тӀедало дезаш агӀора дӀахьийзош, ца хьийзош, дӀахьийзош, ца хьийзош, тӀевала вай хьо, всё, хьо конкретно манкурт ву кхо. Всё, цо хьо, цо кечве кхо дуй. Ты, цо аьлларг деш дӀагӀур ву кхо. Да признать вийр вацахь, нана признать йийр яцахь, хьайн мохк признать бийр бацахь, хьайн мостагӀех друг ван везахь цара. Хьо шен мостагӀий друг хуьлуьйтур ву, просто хьан хьекъал дог цо дадийна делош шен лаьчча агӀор. Иштта хьагина-кх суна хӀара, ай дуьнен чохь хӀокху шайнахь, аша дерриге велла шуьйра со, бехк ма луш дукха деза. Я ма боху, кего даьхначун дукха хӀумаш ю-кх, дукха хӀумаш гучу ма дили религиш чохь. Уьш а ма боху, взаимосвязаны ю и религиш. Дуьххьара и жуьгташ юкъадаьккхина шайн религи. ХӀинца аса йоьдучу материал чохь цхьа хӀун боху хаьий шуна? Жуьгташ шайн юкъаяккхар религи, юкъаяккхар хӀун бахьана ду хаьий шуна? Ицу хенашкахь цхьа лаьллан къам хилла иза. Иза тӀаккха ши къам лаьллан лелаш дуй хууш, и Милуций Моисей ву, и Милуций пророк. Цо шайн и национальный самосознание, и национальный самоидентичность, и сохранить я, Иштта юкъаяьккхина религи боху и хенашкахь иштта. Цунна тӀера иштта дӀадолуш, а Моисейс юкъайоккхуш религи, он, конечно, опять же, копировал эту религию с этого, с ассирийцаш буй, церан религи тӀера хьаэцна хӀумаш ду и чохь, и Ноев потоп яц, и Ноев потоп юй хи а описать йина, масийтта и религиш юкъаялий, 2000 хьалха дуьйна дан нахана юкъахь хууш иштта церан мифологи хилла, цигара хьаэцна. Иштта гӀовш-гӀовш копировать еш, тӀаьххьара бусалба наха хьаэцна, шайн Коран чу яздина цара. То есть один написал, доцца аьлча, пуьчаш, другой повторил, иштта шайн гӀовш хьа а оьцуш, хьадеана религиш ю уьш. И христианская религия бахьана хӀун ду ялар? И шайн идентичность яц шайн, дуьне мел ду, лаьлла лелаш долу де, и къам дӀаса ца даржийта, дӀа ца далийта, иштта юкъаяьлла ю боху церан и понятие этого Бога. Иштта исламийн бахьана хӀун ду? ХӀинца христианство хӀунда юьйцу вай, цхьа жимма маьрша ю и религи, миролюбивый ю олу иза. Но иштта хӀунда ю? Там нету ассимиляции. Христианаш хьа а богӀий, хьайн традиционный устоеш, традицеш дӀа ма яха, дӀа ца йоху цара. Верить Иисуса в Бога, окей, но и хьайн хӀума дӀалеладойту иза, наха маьрша хуьлу цара. Цундела ю и миролюбивый. А исламский религи иза имперский религи ю. Иза юкъаяр хӀун бахьана ду иштта чекхъялара? И нах шаьш, и латтанаш хьа а догӀуш, и наха лайш а беш дӀалелаш, лелаш нах ма хилий уьш. И латта хьа а даьккхина, и лайш бар ма ца тоьу, и нах латто беза, контроль латто еза царна тӀехь, цундела цара и шайн религи юкъе а даьккхина, оха ма ца боху иза бохуш, кхетий шу бахьана? Смысл, оха ца боху шуьга, Далла боху шуьга бохуш, иштта и нахана тӀехь контроль латтош, шайн латтанаш хьа а догӀуш, и бусалба нах иштта хьакхаьчна бу уьш, хӀокху дуьненна кхаьчна уьш. Цундела оцу нах имперская религия. Кхетий шу? А христианство не было задача захватывать территории, оккупировать их, из них лайнаш ца лелийна цара и хӀумаш. Они захватывали душу, доцца, да, цара метафора, если говорить. И ю царна юкъахь йолу разница. Цундела олий, исламская религия агрессивная ю олу цунах. Цундела олуш ма ду иза. Олуш ма дац цунна иза. ХӀунда аьлча ша хьадиъча, и дин хьакхаьчча, цо хьоьгара и дин диъна ца Ӏаш, цо хьан бухахь йолу хьан гӀиллакхаш, Ӏедалш дӀадоху цо. Ассимилировать во хьо. Ассимилировать вой, хьо хьан шайн подслушный раб вой, тӀаккха кхечахь дӀавуьгу цо кхин латта хьо. За счёт тебя инструмент ма яй хьо, юха тӀаккха кхечахь латта хьадоккхуьйту хьоьга. Аллахо боху и бохуш. Иштта хьабаьхкина нах бу уьш. Тахана вайн и сурт гуш ду, вайн нохчий тахана дӀабоьлхий Сирехь леш, дӀабоьлхий кхечахь леш, иштта леш бу вайн нах. Кхетий шу, и масалш гуш ма дай вайн тахана хӀокху дуьнен тӀехь. Ткъа жимма корта хила беза и дӀалаца. ХӀунда ду хӀара иштта? ХӀунда ду вайн юкъахь хӀара иштта тиша хьол аьлла иштта ойла ян еза адамо. И ойла ян Ӏилма деза, образование еза доцца аьлча, цундела знанеш еза и стагана. И знанеш хьох ца хилча, цуьнгахь хьекъал хир ма дац и, юха тӀаккха и цу хӀуманна ойла ян. ХӀунда аьлча хьалакхиъча хьуна хьакхедош дерг, дӀакхедош дерг, дӀагойтуш ерг, схьагойтуш ерг цхьа каран ду, и боху, кхин хӀун знанеш ю? Хир ма яц цхьа уьш. Ас и тан дамачун ладугӀуьйтур ду шуна чӀогӀа иштта. Чулацам долуш хӀумаш ду цунна чохь дуьйцуш дерг цара. Со времён, как эти религии зародились, почему они зародились, начиная с христианства, заканчивая исламом, как всё происходило. И заманашкахь боху аса. Как они христианство переписывали. Христианчохь масийтта Библи ма ю, от Матфея ю, от Иоанна ю. Уьш муха яьлла нахана юкъа? ХӀун бахьана дара уьш иштта цара иштта язъяр? Массо хӀума дуй досконально объяснять деш ду. Как ислам, Коран хӀинца хьалацуш Коран. Коран шайн хенахь цхьаъ хилла, цара дуьххьара дӀаяздечу хенахь. Юха цхьана эмир ву, хӀокхунах хӀокхуьр дац, сан власть дӀайолуш ю. Под себя переписать дайтина и Коран ю. Переписать дичул тӀаьхьа и бухахь хилла долу Коран, я сунаш лаьххьана дагина дӀадаьхна цара, кхетий шу? Цундела вайна тахана хьакхаш долу Коран ма дац изначально, юха тӀаккха. И чохь, эти документальный фильм чохь, они не отрицают, цхьа Бога, цхьа божественное отрицать ца до цара, цара просто они объясняют, как религии появились, христианская и исламская. ХӀинца Библия от Матвея чохь волу и Ӏийса пайхамар совсем кхин адам ду шуна цо описывать деш верг. А в этой Библии от Иоанна, и чохь Ӏийса пайхамар совсем кхинарг ву, кхийдий шу? Разные, личность одна, но разные люди, опять же, у них. Шен хене хьажа ваздина стаг ву цара шайна, под себя ваздина стаг ву Иоанн тӀаккха. Матвейс описать дина Ӏийса совсем другой человек. Он не говорил, что он сын Бога, что он от Бога, ца баьхна бо Матвею, что он был духовный учитель для них. Адамала а кхайкхина цо, оьздангалла а кхайкхина цо. Он утверждал, что не Бог создал человека, а сам человек является божественным существом, муха хеташ. А в Матвея и Иоанна совсем другая Иса описывается, опять же. Сын Бога аьлла, и чо иза. Цундела кего мел йоккха яц истори, хьожа йогӀу шуна доцца. Не, тойзан, юкъаяьккхинчо, шен цхьана пайден юкъаяьккхина ма яй дон. Ну, вай, как муха эр ду, торпеч эр ду вай, использовать, как инструмент живой эр ду вай, иштта использовать деш ма дай, представь де, цхьа къам юкъара дац, цхьа а хӀума доцуш дац, царна дӀаделла, царна охьадиллина доцуш, 10 эзар, 15 эзар адам, дӀа муха дуьгур ду, представь дой, идеологи чохь через обман ца дигча дац, шен берий, шен зуда эцна стаг дӀа муха гӀур ву дон, хӀокхунна вала сахьт дац, кхидӀа хьуна доьзал тӀехь къизалла йийр йолуш, и хьекъал, ну, корта болх бечун, цӀа дийр доцу ма дай, ткъа меццал чӀогӀа манипуляция цуьнан тӀехь йинарг, и ас ма-аллара цхьа манкуртийн память дӀайоккху боху дон, шен тӀаьхье яц, шен дай, шен мел долу, шен культура, шен гӀиллакхаш, мел долу дӀа а доккхуй, тӀаккха царна тӀе а хӀоттий дӀа ма воьдий дон, дукхахберш, и дӀадахана бераш, Ӏарбой вообще шайн жизнь бӀаьрга гина бац хьуна, то Москварахь баьхкина ма барий уьш дон, вай цӀера дӀабахана царна гена ма бацарий и нах дац. Но цара дийцина долу хӀума, цхьа халифат, малифат, цхьа хӀун яздинарг бохуш, цхьа ӀийгӀа бина дӀабига ма барий уьш. Иштта хьайогӀуш ю багӀа аса мара, с самого начала хьо дуьххьара Делах теша бо, Дела, хӀунда аьлча ислам, ийман, тӀе дӀадолуш ма дай церан, ийман дацахь, тӀаккха хьо Делах теша вацахь, хӀуй Аллах теша вацахь, хьо ван ма ваций. Юха всё, одни тебя заталкивают туда, и капкан юккъе. Юха тӀаьхьареннага и предопределение царна хьо использовать веш, шух цара Дала де боху, Аллах де боху вайга бохуш дац. ХӀинца мода валийна цара Аллах Дела бохуш. Ну, Дала вайга хӀума де ма ца боху цхьа а хӀума, хьуна хьайн ваха латта а делла хьуна, мел долу хӀума а делла хьуна, хьайн гергара нах бел, наоборот, гергарлонаш чӀагӀде боху. ХӀокхеран идеологи гӀазкхишна чӀогӀа ю, хӀунда ю хаьий шуна? ГӀазкхиша, хӀинца дугинца хьагойтучу ситуацехь, цхьа агӀо суфийш ду вай шайн дерриге, как он так преподносит. Юкъа хӀара кхин идеологи юьллуш ю цара, и саудовский ваххабизм. Просто шин декъе декъош ду цара адам. Цхьа ши тоба. ХӀокхахьа изнутри, хьан семья чуьра, хьан дайша йоӀ, всё, хьан нус, всё. ДӀадуьгуш дац, хьо уже конкретно манкурт йоккху, тӀаккха манкурт хӀунда хуьлу, юха Къуръано бохург деш Ӏан веш ву-кх цара, цара яздора ю и хьадисаш миллионами дац, кхин тӀе яздора ю, юха цхьа Ханафи вогӀур ву, цо яздора ю, через 100 лет тӀаьхьабогӀучарна. Иштта хьадогӀур долуш ма дай хӀара. Иштта лелор ву-кх цара. И нагахь санна саца дой, вайна-м оццул хӀинца цхьа проблема яц, но вай тӀаьхье всё, уже уьш ле арабаш хир бац хьуна, ле гӀазкхий хир бац хьуна, уьш цхьа афганшал хуже ца хилахь, дика-м хир бац хьуна уьш дон. Иштта ситуация ю-кх вайн тӀехӀоьттинарг оццул страшный. Оццул семьяш юкъара догӀуш ду-кх вай, дуй, гергарлонаш тӀера дӀабуьйлабелла уьш. Селхана, тхой вай санна иштта Ӏийна боцуш дац, ши чош йижарийш царний, юуш, молуш, ловш, дуьйш, гӀоттуш, маьхчий юкъа нисъелча, иза цхьаъ болуш дац, шича ерг, хӀара ерг, йиша ерг, всё в одну кучу, нормально иштта хьадаьхкина долу адамаша йина долу. Представь де, тахана цара дац аьлча нахьа, тамашийна хета-кх вай, муха дац олий, дуй, вай дера дара тхан аьлла. А церан хӀун хилла вайна хаа ма ца хаьий? Например, и цхьа аят хьадалийнача нахь, цхьа шоковая система хуьлу, тхо дуьххьара доьшучу нана ма яле, йиша ма яле, ой, олий дац, хӀара хӀун ду, олий дац. Дуьххьара доьшучу боху шуна ас. Ӏада ву кхо догӀун, лелош ван ма дац, цо чу хӀунда яздина ара аьлла. ТӀаккха хаьа хьуна хьайн Дала и хьекъал хьаделлий, цо хьуна чудоьллина ду и. ХӀокху юкъахь и шайн ду, малха Ӏийна, и доьххар ду-кх церан хьекъал, суна ца хаьа догӀун. Ле, ийзина хир ю цара иза наха и хӀума, цундела галдаьлла хир ду-кх церан хьекъал. Цаьрга и ма де бохуш яздина ма дай, значит, цара и деш хилла-кх, ма де ма боху цаьрга и хӀума. Иштта эцу тӀедалош ду бахьа эса мара. Эцу тӀехь дан ма ду и, дӀадоккхийла ма яц и, дӀадоккхуш дац цара. Аннулировать деш дац цара. Как будто нормальный долу санна латтош ду цара эцу тӀехь. А кхидолу нормальный нага дӀадоккхуш ду цара. Иштта манипуляци еш хьадалош ду, бахьа эса ду, суна иштта гуш ду кхара дай, дӀаяхана истори гуш ю суна, тахана цхьа мерӀиг чу хиъна, вай хӀума ца бо, хьо мила ву, вай бахьа, ей, хьо салан тхо иштта Ӏачунах хьо ван ма вац. Тхуна юкъахь бигӀалла хилла ма яц, йийцина яц, гина дац. Даже иза лулахь болу суьйлиш, и лелош дуй хууш. Уьш просто суьйлий болу дела леладо моьттуш Ӏийна, ма ца хаьара хӀума. Бакъдерг дӀа ма бо, пич-буч ма вац, хаар массо а бохуш. Дера ца хаьара. Делахь суьйлий болу дела леладо-кх цара, дела, бигӀа нах бу уьш бохуш, тхайна юкъахь иштта. Оказывается, хӀора эца идеологи тӀе а хевшина, уьш уже переломать бина дац. И хӀора цхьа соус йина дона, уьш бохкуш бу-кх уьш, тахана ца хаьа царна шаьш муьлш ду, хӀун ду, дӀа чу гӀерташ дац аьлча, эй, нийса ма дац аьлча. А, дац, иштта ца хуьлу, цомгуш ца хуьлу, вуьштий хуьлу бохуш. Ва таханлера медицина иштта хьан гойтуш ма ду хьуна, гуш дац хьуна. ХӀокху афганаш, ву яра, пакистанашка маьхьарий бечу, вай, ма леладе и хӀума, аша хӀун леладо бохуш. Церан нехан коча а хевшина. Тахана Лондоне баьхкина, тхан ю Лондон бохуш, ара а бой лелаш иштта ца тамашийна боьха адамаш ду-кх уьш, гӀиллакх, гӀуллакх цхьа а ма йоцуш. Иза тӀедалош ду-кх цара. Хьайн цӀеннаг дӀадаккха, хӀара цӀена догӀун, царна цӀена хир-кх шен боьханиг, а вайна боьха хир, хӀара боьханиг юкъаделла, нормально догӀун бохуш. Иштта вай, цундела зависимый ю уьш, вовшах дац, цара критиковать ца йо кхин баш, хӀо исламо до, теша ма теша царах боху. Ну, бохург де цара, Къуръан тӀехь аят ду, иштта яздина дац, иза торо, церан шайн судья ву, церан шайн хӀума ду, хьан царна тӀехь полномочия яц боху, ну, хьан бусулба нахана тӀехь ю хьан полномочия. Ша яздеш ма вай и. ТӀаккха муха хуьлу Делера ойла ма йо, Делера хуьлийла ма дац олий. Первый человек Адам ма хӀо дуьнен тӀехь боху, первый. Юха 30-й аят тӀе кхаьччина, первый хилча, малайкаш хӀума ца хууш болу муха олу, и цӀий Ӏанор ду, цара хӀара дийр ду. ТӀаккха и дӀахьовзо гӀерташ цхьа моллаша къобалйо тафсир. Юха хьалха цхьа существаш хиллий, человекоподобный хиллий бохуш дац, хьо паьчча левеш кхидӀа ца виго. Гуш ма дай дон, суна-м гой, ничего себе, хӀинццалц дуьххьара Адам ма бара, хӀинца ду Адам а цхьаъ хилла бохуш. Цхьа наха хьо хьекъал дӀадуьгуш ду. Иза тӀевало шу хилла хилийча дац. Ас суна цхьа адам ца хета цара, шайгара юкъадаьккхина хӀума дуй, нах Ӏехо глинех виний, хӀара диний бохуш. Иштта тила ву-кх цара дуй. Хьо кхечча хьо соций, хьайн гина долу гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, хьайн мел долу хӀуманна тӀехь, хьайн мохк тӀехь, хьо соций хьайн манкурт ца йоьчу. ТӀаккха хьо адам хир ду. Ахьа хьайн хьекъал цаьрга дӀалой, аша бохург бакъ ду-кх цара мел яздинарг. Хала ма дац и язо, яз ма ю тахана вовшах, мисал, аша ма бай нах, ала дешна, иштта охьахевшина цхьа наха религия язо, тахана боцуш мо бу чухевшина, массо а меттехь миллионами гӀорроли сообщенеш язош кхидерш. Иштта цхьа болх бу эс тӀехь бинарг ду, манипуляция ю адамийн тӀехь еш. Шайн ма луъу яхьара царна, вайн тӀехь яйта ца еза цара дуй, вай хӀуъа дина дац, дӀадийца деза, дӀакхачо деза вай нахе дуй. Вай цхьа а Сири даха ца деза, цхьана а Украине даха ца деза, цхьана а метте даха дезаш дац, вай цхьанний декхар дац. Вай декхар хьаделла дац вайн тӀехь динчун тӀехь. Вай декъийш оьцуш Ӏийна, вай вийна стаг дуй цуьнгара, мах лой, хьалош. А вай царна тӀехь иштта боьхалш ца лелийна, вай дӀабелла уьш. Суна гуш берш ма цхьа а копейкаш йохуш ца белла, иштта дӀабелла. Иштта цхьа ситуаци вайн тӀехь лелош, и вай тӀаьхьенна ю бахьа опасность, вай чул чӀогӀа. А вай тахана хӀума а ца олуш, Ӏад ахьа царна и хезар дац, таханленаг, тӀаккха уьш и бакъалла ду моьттуш, эс тӀаьхьахӀиттина дӀагӀур бу. ТӀаккха тахана вистхуьлуш волчунна тӀаьхьенна проблема хир ю, вист ца хуьлуш Ӏачунна тӀаьхьенна проблема хила дӀагӀур ю-кх. Тахана и шен гайна вай ойла еш вацахь дуй, иштта дӀахӀуттур долуш ду-кх вайна лаахь а ца лаахь а. А вай сацадой массара а цхьатерра, ша нохчо бохучо. ТӀаккха Хьалха муха дара, вай лулахь соьлаш лелош бара вай, цхьа а гӀома лелош дацара, нормально цӀена хаза гӀиллакх-гӀуллакх долуш, доьналла долуш, хӀу дуьнено лоруш. Хотя хӀара занавес дӀайиллина яцара, но постсоветский меттехь лалара вай массо а меттехь. Селхана вайн мел новкъа ду хаьий шуна, селхана вайн тӀехьа хедина Ӏийна болу и соьли бац, армехь кхеча а ду. Тахана хӀара вайн тӀехь къизалла ялийча, корта хьалаайбан цара эгӀош болу вай нах гича, просто чӀогӀа хала ду-кх иза, дагана ла а дац, гина дацахьара хӀун ден дара, ган ма гиний бӀаьргашна. Иштта ситуаци ю. Бехк ма билла шу дукха дийцина кӀентий, вели со. Дистхило шу, наггахь иштта вистхило кхин хир вац со вист дойзан. Со царна оьгӀазвахана царна юкъара дӀаваьлла стаг ма ву со. Кхетий шу, ас деш долу сий дац Къуръан, сий ца дора вай массара а ма диний. Аш, эр ду-кх ас, вай нохчий дуй, аш Ӏамийна ма вай со, лаьттара кехат хьаэца, арабский тӀехь язйина долчунна. Иштта вай нохчий къам дуй цара, вай лулахой кхий. Вот вы меня так научили. Сол баккхийнаш ма хиллий, со сразу воккхал ма ваций. И ламаз ца деш берш ма гина суна, цхьаьллиг цхьана порицать ца беш. Баккхий нах бу уьш, баккхий, тахана церан бераш 45 шераш долуш, тегарий бу ас буьйцуш берш. И тегарий буй, и 45 шо долчеран дайша гайна ву со, цхьа сезонехь нислуш дара тхай. Ма дарра ца аьлча, мотор аьлла, иштта ситуаци ю. Шешках ловш, шахматех ловш, уж бац, уж бац, и хьалоций сайн бӀаьргашна гайна ду шуна цунна. Цуьнан бага насвай юьлуш, цуьнан бага сигарка Ӏуьттуш гайна ву шуна, уже шайн марзбелла кхоьруш бацара уьш. Хьалоций цхьа круг бан охьаховший, царна 5 метр дехьа хуьлуш вара церан хьадала-вадалча санна дац, хи чекхдаьлча санна хи дохьуш, вуьрий там бочкин чуьра, трактор тӀехь бочка хьадар чуьра. Иштта цхьа жиза дӀаяхьа ву, и шадерг гагина. Юха тӀаккха цара дацара-кх суна и дийца, и вайна йиттина йолу гӀажмаш йолу ситуаци яц, церан память чохь хилла яцара, единственный Сибрех яра, хьахош ерг дац, иштта Сибрех дигар дац, шай-шайга дийцинчара вовшах. Иза гӀазкхаша оьгӀаз оьхуш. И ситуаци вайн тӀехь цхьа йинарг дуй. Ну, хӀара хӀума цхьа новый хӀума дай, массарна вайн тӀехӀоьттинарг Росси охьайиллина, сийсаз йоккхуш, зуда тӀе гӀажмаш етта, чӀогӀа серьёзно хӀума дай, дон, цкъа гина доцуш долу хӀума дуьххьара гича, адам цец ма довлий, ма ара хӀун ду олий. Воккха стаг, тахана суьга лалур яцара-кх, и стагана сел воккха ву, дӀакхоьссича, эцу тӀехь гойтуш верг. Цуьнга физически лалуш ма яц и. И харц дерг дуьйцуш вац, ма еттуш шен ца лало боху цо. ХӀара Ӏовдал хӀумаш дац хӀара. Суна ца хӀун эр ду, иштта адамех дуй, просто хьекъал хила ма дезаре цуьнан, делахь воккха ву, хьуна бакъалла а ца ло. Со охьакхаьчча хьала а гӀаьттина дӀавур ву хӀара, хьуна цхьамма каглур ю. Цкъа дуьххьара жима долчу нахь хала ког боккхуш дӀахӀутту бер, кхано воккха малан юха а хала ког баккха волу-кх адам. Ну, и хӀума хьекъал ма ца деза, дуккха а догӀун, иштта дан ца дезий хӀара. ХӀара суна санна ца гина ма бац, уьш вай хилла ма дац хӀара хӀун ду аьлла. Раз аьлла, массара а тӀеэцна дӀахӀоьттинера, тӀаккха хаа дезаш дара кхунна, хӀун ду вайн тӀехь лелош дерг. Хьуна хууш дацахь, суна дуьххьара цара аьлла долу дош хӀун ду ца хаьа шуна. Цара хӀун бахара хаьий хьуна? Хаа, хаа, суна тӀаккха дицло-кх суна. И хӀун ду вай, хьо жахӀил, хӀа? ЖахӀил бохуш, дӀабуьйцуш, хӀун ду ма ца хаьара, и жахӀил дош дац, вайна хӀун йийца те бохуш, хӀа? Вай жахӀил юкъара дӀадовла деза, вай жахӀилашна дита деза бохуш, да. Цхьа пал ю, царна Ӏамийна хир дуй, кхин совдаьлла хӀума хууш нах бац уьш, тахана даже хууш даьлла ца хета суна, сан байшчарна, цхьаболчарна, царна хаьа, просто шайга молланаш диц-дицнарг, эццахь аьлла цаьрга, уьш цхьаллиг цхьа Къуръан деша хууш вацара, жахӀил, там, кафир бохуш, цхьа хӀумаш Ӏамийнера царна, и хӀумаш дац цара лелош. Эццахула кхин хууш хӀума доцуш, тата сиха хьекъал дӀадахана, нахана тӀехь къизаллаш ялош яра-кх цара дуй. Уьш, эцу хенахь, ас боху иштта, дам тӀоьрмиг ло, шекан тӀоьрмиг ло, бераш ма ду чохь дон, нийса ма дац и, даса, шен йоцург ша муха лур ю, ва тӀаккха ма етта цуьнан цо хӀун дан деза дон. Цхьа безвыходное положение, миска нах хьалуьйш царна тӀехь и лелош, хала дара-кх дон. Дуй цара и хьежа, со цӀеллиг цӀа хьажа вац шуна, хӀинца хӀу ролик чохь бай. Ну, йитний хаьара-кх суна, соьга элира иштта зудчунна йитина аьлла. Новкъа деанера суна. Ялх бер дара цуьнан, цуьнан хӀусамда веллера. Лай, лай аьлла дац, оццул дегнаш раз муха догӀур ду адамийн ца хаьа суна дон. А тахана дӀаюьйцург кхин процесс ю вайн тӀехь, не только цхьана, Малар доьхкина йолу зудчун тӀехь. Полностью массарна а тӀехь. Йовлакхаш дӀадаккха, йовлакхаш тӀедогӀу. Маж дӀаяхийта, мекхаш дӀадаша. Манипуляци еш, цара боху-бохург деш, дӀадоьдуш ду адам. И любой боьха цхьана стагех вай веш ма ву, цуьнан цхьа чӀогӀа стаг дац, вай ца хилча ван ма ваций. И цунах ца кхета со, вай мича доьдуш ду аьлла дуй. А цхьана дӀадоьдуш ма дай хӀара хӀума. Соцуш ма дац и. Цара дӀадаха йовлакхаш алахь, дӀадохур долуш ма дай уьш. Иштта ситуаци вай испытать деш ду вайн тӀехь, испытание, вай машинаш м яц дон. Испытать йо, йоккхий, дика тойо, юха дӀатуху цара машин дика хилийта. А селхана накъосто боху соьга, вай испытать, вай муха до иштта испытать, берийн дайа ду уьш, де ду уьш, и хӀун испытание ю? Хьан боху хьоьга, хьоьга АллахӀ, и Дела хьан веана, ша испытание еш ю шуна тӀехь, иштта чу дойуьйтуш ду Путине, а Путин йоӀ дика Ӏийр ю, церан кхин тӀехь бераш хилахь, уьш ша дика Ӏийр ду. Тхуна хӀун хир ду? Шуна дога, хьо хиллий цигахь, ца хилла со, хьуна мичара хаьа? Ну, и аьлла-кх соьга, ладно, ну, хир ву-кх со, со цхьана аьллачунах тешна. Иштта хьекъал дӀадуьгуш ду-кх цара цхьа тамашийна дуй. Испытание, хӀун испытание ю, дера яц цхьа испытание. ХӀара жизнь ю-кх вайн испытание, и так дуй. Хьан юххерниг ле, важа цомгуш хуьлу, вукхун важа хуьлу. И тоьаш ма ю вайн, и испытание. А зачем иза хьан а веана, цо тӀе герш деча, цо и дӀовше молланаш туьйша, юха дуьнен чу бер дац, и цомгуш хуьлуш, и дан дина делош. И хӀун испытание ю? Тем более, хьо ламаз деш нормально Ӏаш волу стагана, керста стаг хьуна тӀе а вайтина, хьуна къаьхьа дан дойтуш ду, дика ца йора, амма манипуляция ю-кх юха еш. А уьш цхьа а ламаз деш бац, и Далла чу гӀерташ ву, Аллахьана, я найду право на Аллаха бохуш, ла жакум вам не поможет. А цуьнан йоӀ, цуьнан тӀаьхье, кхин берш, цуьнан любовница дуьйцуш хаза дацахь, уьш нормально, да, жизнь дӀакхоьхьуш бу. Цхьа а проблема йоцуш. А вайн пожизненное испытание ю почему-то. И цигара хьан веана цхьа а вац, хӀара испытание дика хила еш шуна аьлла. Просто манипуляция еш хьоьх, шайн игра дац, иштта просто цхьана дешнехь шайн игра юкъахь ловзош ву-кх хьо цара. И шиъ вахе пешканаш дӀасатоьттуш муха хуьлу? Иштта лелош ду-кх вай, дац? Вай хьекъал манипуляция эр ду-кх вай, а цара физически шахматный или шашканаш дӀасатоьттуш санна. ТӀаккха иза адамаш ма дай уьш вай санна, шайн даг чохь вайх бийла а буьлуш Ӏаш ма бай уьш дан. Царна цхьа а проблема ца хета вайн тӀехь хӀуъа хилар. Цуьнан хьекъал дац, шен ковш тӀе лахьоьш ву, лаьий нохчий вац. Лаьий нохчий вац, 100% хилча и тайпа хӀумаш, къизаллаш йилор яц шен нахана тӀехь. Тахана нахана хилларг дицлуш вац со, егга нохчичо са чохь кертахь ма яцарий, нахана хилларг лара ца делла-кх соьга, сан даге ца ладелла, и до того къизалла дац, гина долу хӀумаш. Шуна сел дукха гина хир ду, но сайн гинарг суна уже ла ца лора-кх, до того вон дара-кх и дай и хӀума. Мах бацара, цхьа кӀант вара, дӀавуьгуш деллаш, бакъ ма ду шуна. Со а могуш вац, цхьаллиг цхьа лебала вахча вахалур волуш вац, лелалур волуш вац, цхьа вон ситуация ю, короче. Оцу накъостеха 10 000 дийхи-кх доллар. Мичахь ду, алан дала, Дела ву, ца доггуш дац, хилча запросто дӀалур долуш вара со. Шаьш и вуьй боху, и 10 000 цуьнга ца лахь. Да ма дац и 10 000 доллар цуьнга дала дац цунна. А кхин хӀума ечу реза хир болуш бац уьш. Ахча ду царна деш деш. Ямадаевар бу шуна уьш. И Сулим Ямадаевар буй, церан и Сулим ву шуна, и главныйниг хьалаваьлла лелаш. Именно ахча бай царна деш дац, а хӀара керт ловнач, и керта ца еза цуьнан. Деньги давай боху дуй. Ткъа эцу накъостех и дала йиш ца хилла, тӀаккха сан дог леза ас боху и юкъахь хилчуьнга. Цара дала деза боху ас, цара дала деза. А вукхо, и бераш тӀаьхьахӀоьттина лелийнарг вуй, ас хьалха-хьалха элира шу чохь, эцу Австрехь вуй. Цо, шигахь доллушехь, оккхал мунадина гучуяьккхина цо, кхуш йолу хӀумаш яц уьш, короче, цунах дӀаделларг тоьар ду олий, тухий, воьйту-кх и. Оццул дукха хан яьлла, ва вац-кх и тахана. Молодой, цхьаъ, шиъ, кхоъ берий долуш. Накъост воьйту-кх цара. И цунах 10 000 дӀа ца делла-кх цо. А цунна хьакхоьхьуш дара шуна Турцера дац, специально шайн цхьа дика чам дан хӀума а эцна, наха цигахь иштта сагӀина туьйсуш долу ахчанаш гул а дина, иштта цхьа нах бара вай лелаш. Эцу шена мазуьт зуда ву ялош, хӀума а деш, лелара и накъост. Цуьнан мазуьт зуда яра. Оцу накъостех 10 000 дӀа а ца луш, ша санна нохчий вейтар-кх цо, дай. Вукхара 10 000 аьлча хьалур волуш вара. Иштта адамаш ду-кх вайна юкъахь нет-нет. Веришин.